Azul d ameqqran fell-awen, anṣuf yes-wen, lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen, kunwi merra i d-ittwalin anda ma tebɣum tilim, ar tedwilt-nwen, ddunit d afares i wass-agi n lǧemɛa, 8 n waggur n janvier 2016, srid syagi si Berbère Télévision, aql-aɣ en direct, srid, surfet-aɣ ɣef ciṭuḥ n retard-agi, azal 15 n ddqayeq, maɛlic. Amek? Voilà. Donc, ttmenniɣ ad tɛeddim yid-neɣ lweqt i d agerrzen si tura alamma d taggara n tedwilt n wass-agi-ni. Win ara yeddun yid-neɣ ɣer usufeɣ d ucebbeḥ n tedwilt n wass-agi-ni, myal lǧemɛa, mi akken tuɣem yid-neɣ tannumi, ameddakel-nneɣ Farid Saḥel, imi ara iniɣ azul fell-as, u tanemmirt tameqqrant. Donc, anda ma tebɣum tettwalim-aɣ-d lawan-agi, di rebɛa tɣemmar n ddunit, am akken qqaren, ama di Lmarikan, ama di Lkanada, ama dagi di l'Europe, ama di tmurt n Lezzayer, timura n Tmazɣa, neɣ di Fransa, anda ma tebɣum tilim, azul fell-awen, anṣuf yis-wen. Am akken wen-t-id-nniɣ ddurt-nni deg iɛeddan, nesɛedda-t lewqat i d agerrzen akked inebgawen-inu, ula dɣa ass n ssebt, akked Yidir Lɛerbi, tettuɣal diɣen akkin Naṣer Grim. Ass-agi yerza-d ɣur-neɣ diɣen akkin yiwen unaẓur, mačči aṭas ayagi d-yewweḍ ɣer Fransa, d tagnit i wakken ad yeḥḍer ladɣa dagi d tedwilt-agi-nneɣ ddunit d afares. Aṭas deg-wen cfiɣ am ass-agi ilindi, tceggɛem-d les messages, ɛerḍeɣ-d flani, ɛerḍeɣ-d leflani. Iba ass-agi yewweḍ-d imi myal lḥaǧa s wass-is. Ameddakel-nneɣ, anaẓur-nneɣ, Meẓyan Aqbayli i yellan yid-neɣ. Azul fell-ak a Meẓyan, anṣuf yes-k. Azul fell-ak a gma Redwan, azul akk wid i ɣ-d-yettwalin dagi, Berbère Télévision, swa di Lezzayer, neɣ di Marikan, neɣ di Kanada, neɣ di Fransa, di tmurt n Leqbayel. Ak-iniɣ tanemmirt ɣef tinubga-agi i txedmeḍ. Ssarameɣ ad nesɛeddi lewqat igerrzen yid-k u d wid akk i ɣ-d-yettwalin. Ncallah, de toute façon, lewqat i d agerrzen sɣur-k, am akken k-qqaren. Yak akka yini. D ayen i nessaram. Lǧemɛa-nni iɛeddan tḥeḍreḍ dagi, isem-is ssebt-nni iɛeddan l'émission. Exactement. Teẓriḍ comment ça se passe. Ouais. Twejdeḍ ihi? Obligé. Theggaḍ-d akk, terriviziḍ cwiya pour les questions, txedmeḍ cwiya les pompes, tḍewreḍ akk ciṭuḥ imi thuzzeḍ taxeṣrit. Cwiya. En tout cas, il faut, ilaq ad nesɛeddi lewqat i d agerrzen. C'est pour ça qu'on est là. I wakken ad sen-nsettu ciṭuḥ i wid d-yettwalin ɛeggu n ddurt-nsen, imi d taggara n ddurt, c'est le week-end. Win yesɛan leḥzen diɣ akin, ncallah ad t-yettu yid-neɣ. Win yesɛan aṭṭan yehlek, ncallah ad yettu aṭṭan-ines yid-neɣ, i wakken ad iqeṣṣer, u ad innecraḥ di tedwilt-agi, ddunit d afares, imi ddunit d afares, ilaq ad nfares myal tagnit i wakken ad nḍes u ad nennecraḥ. D ayen i nessaram diɣen, nessaram ad sɛeddin yid-neɣ, u ad nesɛeddi yid-sen diɣen, imi akka d-tenniḍ akka, ddunit d afares, ilaq ad nfares u ad nennecraḥ, u ad nmudd akk ayen yelhan si leǧwayeh-nneɣ. Ula dɣa imi keččini uɣeɣ tanumi myal tikkelt mi ara k-waliɣ, ttwaliɣ-k s ukaskiḍ, s učapun. Exactement. Wista. Atan ass-agi nemsefham, ula d keččini. Ass-agi nniɣ-as ula nekkini ad s-d-rreɣ taḥjurt, iba, hop, chapeau bas. Rsiɣ-awen takaskiḍt. Aṭas ayagi tesɛiḍ takaskiḍt-agi, ad tessamneḍ ay ɛmer tt-rsiɣ. Tibbirit neɣ takaskiḍt, semmit-as akken tebɣam, nekk ur ḥemmleɣ ara takaskiḍt. Mi nniɣ-as ass-agi ad s-d-rreɣ taḥjurt i Meẓyan Aqbayli. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Ala, azul fell-ak, anṣuf yes-k. Donc, kunwi merra i d-yettwalin, tzemrem ad tettekkim yid-neɣ, évidemment, di tedwilt-agi-nneɣ, ddunit d afares, gar-aneɣ ciṭuḥ n lweqt, isawalen-nwen, ula dɣa ma tsawlem-aɣ-d dagi di tmurt n Fransa, neɣ dagi di tmurt n Fransa, txemmem 0892 683 600, neɣ ilem 892 683 600. Ma yella di tmurt n Lezzayer neɣ di Lkanada, ad aɣ-d-tsiwlem ad txemmem ilem, ilem 33 892 683 600, neɣ 00 33 892 683 600, neɣ ma ulac anda ma tebɣum tilim di ddunit, tzemrem ad aɣ-d-tsiwlem s ttawil n Skype, ad txedmem kan Berbère Télévision di Skype-nwen. Voilà. Neɣ ma ulac les messages-nwen i tewriqt-nneɣ n Facebook, i tettwalim akka yid-neɣ, ad truḥem kan ɣer recherche di Facebook, ad tarum dinna ddunit d afares, Berbère TV, ad tkecmem ar daxel, ad tklikim ɣef j'aime, u ad tceggɛem les messages-nwen, ad ɣreɣ s lferḥ d ameqqran, les petits messages, mačči d tibratin. Ula dɣa, je veux remercier les 5383 personnes qui sont présentes parmi nous ar tura, 5383 n yimdanen i yellan ar tura kan yid-neɣ i tewriqt-agi-nneɣ n Facebook. Voilà, Meẓyan Aqbayli, ad nebdu ameslay, ad nebdu asqerdec timsal, asqerdec n temsal, ad tt-id-nezwir duga duga, si zik, ama newweḍ-d ɣer tura, si zik ar ass-a, akken qqaren. Ula dɣa keččini tusiḍ-aɣ-d sin iḍebsiyen, mi tesɛiḍ sin iḍebsiyen, neɣ deux albums, awak, ad ten-id-nwali akka. Donc, nettwali-d yiwen deffir-k, wihina, i d-ssufɣen 2002. Wagi à gauche d wis sin, wihin à droite d amezwaru. Exactement. Mi ara nettwali la télé. Voilà. Donc, Meẓyan, ad tt-id-nebdu di tazwara. Ansi daɣ, cwiṭ-agi tella dagi Fransa, icbeḥ Rebbi d tikkelt tamezwarut, tadwilt di Berbère Télévision. Exactement. Bon, tagi d tadwilt tamezwarut i xedmeɣ Berbère Télévision. Macallah, mačči d taneggarut, ça fait plaisir. D ayen i nessaram. Imi di ddunit d afares ladɣa. Exactement, ouais. Alors, donc, keččini, Nasi Yusef. Akkagi, ar tama n Buɣni, aṭas din i yellan. Buɣni, At Buɣerda, At Si Yusef. Non, At Si Yusef, At Buɣerda, c'est-à-dire zik, d yiwet. Kif kif. C'est-à-dire d abeddel i sbeddlen isem après la guerre, zik qqaren-aɣ At Buɣerda. Donc, s teqbaylit At Buɣerda. Avant, pendant, isem-is, mi tella Fransa di tmurt n Lezzayer, isem-is Amlulin. Mbeɛd, comme isem-is teffeɣ, il y avait un autre, akkagi, isem nniḍen, At Buɣerdan. Mbeɛd daɣen, tettwaliḍ à peu près avec l'arabisation et tout, rran-tt At Yusef. Mais donc, bon. Wagini, cay n Micli, en fait. Exactement. Neɣ Micli zik. Bon, Micli-agi d Iṛumiyen i s-ixedmen, xaṭer Micli-agi zik ur existe ara. Taddart n Micli. Qqaren-aɣ akk Igawawen. Igawawen, voilà, d lɛerc Igawawen, usawen merra. Donc, yella deg-s Iferḥunen, Micli, Micli, par Tyani, contre, Aqbil. Isem-is, uqbel isem-is ad d-tekcem Fransa, qqaren-as Tala Budi. Ih, Tala Budi, Tala Budi, mbeɛd mi d-tekcem mačči d taddart. Mi d-tekcem Fransa, rran-tt Micli. Après, tura rran-tt Ɛin Lḥemmam, mais d awal, généralement, Ɛin Lḥemmam-agi ur t-nessexdam ara s waṭas. Nekkini si lǧiha ur t-ssexdameɣ ara, franchement. Swa d-iniɣ Micli, neɣ Tala Budi, neɣ Igawawen, en général, ad ruḥeɣ, surtout les années 1800 et tout, 1900 akk. Qqaren-d, voilà. Tura, d'ailleurs, ar tura, ad truḥeḍ ar tama-ina, par exemple, ndem Sellum, Taqerbuzt, Ccerfa, Tazmalt, Aqbu, mi ara d-ruḥen ar dihin ɣur-neɣ, qqaren-as nruḥ ad nejbu s Igawawen. Exactement. U diɣen yecbeḥ waṭas yisem-agi. Yecbeḥ diɣen, Igawawen, ça fait, ça veut tout dire. Donc, mais ouais, Farid, llant dinna kra les photos, justement, n tɣiwant-agi n At Si Yusef, neɣ n At Buɣerday. Donc, azul merra taɣiwant n At Si Yusef, la daïra n Buɣni, taddart n At Lqasem. N At Lqasem, ula dɣa tagi d taddart, dagi i truḥeḍ icebba Rebbi ɣer Agni Geɣran. Exactement, dagi. Dagi taddart n Sliman Ɛazem, truḥeḍ ɣer Agni Geɣran, donc ad tafeḍ dinna Farid, isem-is village n At Lqasem, ula deg-s ladɣa tella tɣiwant n At Buɣerdal, i tella taddart-agi n At Lqasem, donc di Buɣni, ur tebɛid ara fell-awen Mɛatqa, ur tebɛid ara fell-awen, amek i s-qqaren, Umecras. Umecras, ouais. Ur tebɛid ara fell-awen diɣ At Ɛebdelmumen. At Ɛebdelmumen, At Mendas, At Mendas, At Buwaddu. At Buwaddu. Tizi n Tlata, Iwaḍiyen, Tizi n Tlata. Alamma tleḥqeḍ akk ar tmurt n Farid Saḥel, ar winna isem-is, At Yeḥya Musa. At Yeḥya Musa. Yak a Farid, ma nezmer ad nekcem ar dossier-nni village. Voilà, village At Lqasem, i wakken ma nɛedda ar uḥric nniḍen, ur nettuɣal ara ɣur-sent, ad nwali justement kra n tugniwin n taddart-agi-nwen, yiwet n taddart icebḥen, icebbeḥ Rebbi dinna ma teqqimem di taddart-nwen, tesɛum tugniwin icebḥen s waṭas ar idurar n Ǧerǧer, imi tewɛam, d tawrirt en fait taddart-nwen, c'est une colline. Ddaw udrar i d-nezga nekkni. Ini-d deg udrar. Tecbeḥ mliḥ taddart-nneɣ. Dagi nettwali-d d At Buɣerday wigi. Exactement, wigi akka d At Buɣerday. Taddart-nwen d asawen-nni tella icebbeḥ Rebbi ciṭuḥ. Netta ddaw udrar, daki. Ddaw udrar, tura ad d-naweḍ justement, ad d-naweḍ cwiya ɣur-s, dagi deg udfel. Ouais. Attak taddart-nneɣ tura, ddaw udrar kan. Attan d asawen-inna, ula dɣa tura ad d-naweḍ ad d-nwali yiwet n tegnewt, dagi daxel n taddart. Syaki s wadda, si luḍa. Mi tebdam tettalim s wadda, ma tettaliḍ s wadda si luḍa. Tagi d taddart. Tagi d taddart-nneɣ, exact. Ur d-nniɣ d tawrirt, c'est une colline. Seg udrar. D usawen d adrar, ar dihin akkin tesɛam tugniwin icebḥen akk. Tɛeddaḍ a Farid Saḥel syihin. Kečč à gauche i terriḍ, mačči à droite. À droite i terriḍ, ouais. Ama ahat yiwwas ad ken-id, Ncallah. Ula dɣa tesɛam tagi taddart-nwen ad twaliḍ akkagi idurar-inna cebḥen, idurar n Ǧerǧer. Taɣiwant merra n At Buɣerdal, ma tettwalim-aɣ-d lawan-agi dinna, wen-d-iniɣ i merra azul d ameqqran fell-awen, azul akk diɣen akin. As-nini azul fell-awen d aḥmayan. Imezdaɣ akk n At Lqasem. Akked taddart n At Lqasem, imezdaɣ n At Lqasem. Ula dɣa ansi d-tekka, amek i d-nefruri taddart-agi-nwen At Lqasem? Bon, acu ad k-d-iniɣ, isem-agi, ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ akka, mais c'est par rapport, je pense, ar isem n Belqasem. Normalement, akka, d l'idée-inu, c'est-à-dire, ur ẓriɣ ara akka. U dinna akka i d-nefruri, neɣ mais At Buɣerdan, At Buɣerdan, ma ad d-nini At Buɣerdan, c'est par rapport zik, At Buɣerdan, c'est des combattants par rapport à tɣerdin, les dorsaux. Ccɣel, c'est des gens qui sont puissants, tteffɣen akka à la guerre. Ar tɣerdin. Exactement. Donc, c'est des gens i ixeddmen, i yetteffɣen, i ixeddmen tafellaḥt s waṭas. I wakken kan nemsefhamet, awal-agi d-nniɣ, ɛla xaṭer d tamaziɣt, imi wid d-ittwalin tikwal aṭas n yismawen ur ten-nessin ara, xaṭer ma d-iniɣ At Buɣerdan, yezmer ad ixemmem direct ar uɣerda, neɣ des trucs akka-agi. Voilà, pour être, bac ad nemsefham. Donc, At Uɣerdi-agi-nni yekka-d si la puissance. Par rapport à les dorsaux, amek i s-qqaren, d tigana kan, ti. Yettsemma d, voilà. Donc, mačči d iɣallen, voilà, zeɛma d, am akken d iɣallen, d lǧehd. Voilà, exactement. Akka d-tenniḍ akka, d tazmert. D tazmert. Zeɛma ad d-tiniḍ at tezmert. C'est-à-dire, xeddmen, c'est-à-dire, ur ttaǧǧan ara aɛdaw ad ikcem ar lǧiha-nneɣ. Voilà. D'accord. U, donc, dinna akka i d-nefrurim, neɣ yella wanda, neɣ yella kra n teqsiṭ i wen-d-qqaren, yella wanda i d-tusam, neɣ? Non, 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 dinna kan i d-nemɣi. Yenna-yas winna, qqaren-as at zik-nni, ur kkat deg-neɣ xwali, yak seg-wen i d-nefruri. Alors, donc, d acu iruḥ ad d-iniɣ? Nesɛa asiwel a Farid Saḥel, ad neṭṭef asiwel amezwaru. Allô, azul. Yegzem usiwel-nni amezwaru, maɛlic, ad s-nini ad d-iɛiwed ma yella wamek. Alors, Meẓyan Qbayli, am aṭas inaẓuren merra, ad tt-id, yuɣal-d. Allez, ad t-id-neṭṭef uqbel ad nebdu asqerdec d temsalt akked umeddakel-nneɣ Meẓyan Aqbayli. Allô, azul. Allô. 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 Azul. Azul, ɛeslama weltma. Isem-im, ansi ɣ-d-tessawaleḍ? Allô. Allô, allô. Tsellem-iyi-d? Farid, ur ẓriɣ ara, ur s-d-selleɣ ara l'oreillette. Allô. Allô. Donc, weltma-tneɣ tura, dqiqa kan, tura kan d-yuɣal ṣṣut-inem. Nekkini selleɣ-d. Voilà, ma ulac aɣilif, kkes ṣṣut i la télévision kan, i wakken ad nemsefham. Alors, i wakken tsellem-iyi. Voilà, isem-im, ansi ɣ-d-tessawaleḍ? Alors, Kahina si Drancy. Allô. Wallah, ma sliɣ-as a Farid. Kahina si Drancy. Maɛlic, ad s-nini weltma-tneɣ, ad nẓer sima ad qeɛden lexyuḍ. Ad d-tuɣal imi yecbi Rebbi asiwel-ines, ur igerrez ara. Alors, Meẓyan. Sima ad nuɣal ar isawalen, asteqsi ttakeɣ akk daɣen inebgawen-inu, ḥemmleɣ ad ẓreɣ myal anaẓur amek i d-yennefruri. Meẓyan Aqbayli, anaẓur tura, amek i d-tennefruriḍ, amek i d-tebdiḍ ddac ddac taẓuri neɣ deg uḥric-agi n ccna, amek mi telliḍ amectiṭuḥ akk? Uqbel akk ad txemmemeḍ belli ad tecnuḍ neɣ ad tfaqeḍ, amek s akka i d-tebda? Akka, tebda-d am akken d-tebda akk d inaẓuren n Leqbayel. Nella akka nettḥessis akk i lecyux-nneɣ, nettḥibbi ad nsel i leṣwat-nsen, nettɣenni yid-sen, nettɛawad-d akk i tzellatin xeddmen. Mi d nessaweḍ, mi nekcem akka ɣer likul, akk xeddmen-aneɣ akka des cours di daxel n la classe, par rapport à s ayen nxeddem akk, nettɣenni akka cwiya, cwiya n wagar-aneɣ, nettɛeggiḍ akk. Asmi ssawḍeɣ 12 n sna, 12, 13, 14 n sna, kmaṣaɣ ad sdikuvriɣ ayen akkenni, c'est-à-dire, i yellan deg-i. Imi ayagi si temẓi i t-sɛiɣ, sɛiɣ 6 snin, ttḥibbiɣ ad ɣenniɣ, ttḥibbiɣ ad accompagniɣ akka am Sliman Ɛazem, am Lwennas Meɛtub. Donc, ma tesɛeddayeḍ tuɣac-nsen, tettarraḍ, teṭṭafareḍ-tt-id. Ttḥibbiɣ aṭas tuɣac-nsen. Asmi ssawḍeɣ 15 n sna, dinna i kmaṣaɣ ttefruriɣ akkagi, xedmeɣ, d'ailleurs, le premier poème akk xedmeɣ, xedmeɣ-t à l'âge de 15 ans. Une chanson, A lwaldin-iw. Lwaldin-iw, d tizlit-agi ma d-nsel, xaṭi, d tayeḍ, tinna, c'est par rapport ar wayen, ɣas akken meẓẓiyit, mais nḥuss belli nettwaḥqer di tmurt-nneɣ. Lwaldin-iw, a yemma d baba, yewweḍ-d lawan, ass-a ad ruḥeɣ, lebḥer ad t-cergeɣ, lɣerba d taḍsa. Donc, d taɣect-agi, d asefru-agi txedmeḍ? Non, c'est une autre chanson, tella le deuxième album. Donc, xedmeɣ-tt akk la première chanson akk i xedmeɣ. Akka, ssarameɣ, qqareɣ-as, ma ttwaliɣ akka, ma selleɣ i les autres chanteurs akk, qqareɣ-as, ssarameɣ ad awḍeɣ am nutni. Am nutni. Ur s-nniɣ ara akkagi ad d-yaweḍ wass ad uɣaleɣ d chanteur neɣ acu, mais umneɣ s wayen xeddmeɣ, c'est-à-dire, nniɣ-as, amahat ad d-yaweḍ wass, deg ad ten-cbuɣ, ad uɣaleɣ ula d nekkini d anaẓur am nutni. Akka d-nniḍ akka ddac ddac. Ḥku-yaɣ-d kan uqbel ad d-naweḍ ddac ddac-nni, asefru-agi amezwaru mi txedmeḍ, mi txedmeḍ, tecfiḍ tallit i fi txedmeḍ, d acu ɛla xaṭer, am akken qqaren, il y a des étincelles parfois i ɣ-yettarran ad nuɣal d anaẓur, neɣ ad nuɣal d amedyaz, ad nxeddem isefra, ur d-tettas ara kan akka, généralement ad tafeḍ yiwen yeḥzen, neɣ ad tafeḍ ixaq, neɣ ad tafeḍ la k-it-yuɣen, neɣ il y a une période akka, anida i d-ibeddu ccɣel-agi. Justement, keččini lawan-nni. Ad ak-id-ḥkuɣ tidet, yeɛni, c'est par rapport à asmi d-wwiɣ le BEF, wwiɣ-t-id avec mention. Comme imiren, il y a trop de sabotage et tout, wwiɣ-d le BEF, ɛeddaɣ ɣer lycée. Mbeɛd, du coup, xedmeɣ akkagi les choix-inu. Mbeɛd fkan-iyi-d d'autres choix. Mačči d ayen akken i bɣiɣ. Mačči d ayen akken i bɣiɣ. Mbeɛd ssutureɣ deg-sen, as-qqareɣ ayagi mačči d ayen bɣiɣ i yi-d-fkan. Mbeɛd akka, yeṭṭef-iyi genre de désespoir et tout, s-qqareɣ donc, tamurt-agi ur tesɛi ara lsas. Après, tekcem-iyi-d akka tikti-agi, nniɣ-as, commenceɣ ṭṭfeɣ stylo, s-heddreɣ i twerqet. À travers stylo-nni. Xedmeɣ asefru, c'est par rapport à l'amour de mes parents. Nniɣ-as ma yella ǧǧiɣ-ken, ma yella ass azekka ruḥeɣ ɣer lɣerba, imi tamurt-iw ur teddi ara d wayen ara yid-i, ur yi-d-tefki ara ayen bɣiɣ. Ur yi-tmudd ara ayen bɣiɣ. Nniɣ-as amahat ad afeɣ ayen bɣiɣ dagi. Ɣas ǧǧiɣ-ken ay imawlan-iw, meɛna ul-iw d iḥulfan-inu ur ken-ǧǧin ara. Ur ken-ǧǧin ara. Voilà, d ayagi. Ayen igerrzen, ayen igerrzen, imeslayen igerrzen. Ad neṭṭef asiwel amezwaru, ẓer ma d tin i d-yuɣalen. Allo, azul. Allo, mselxir fell-awen. Allo. Allo. Allo, azul. Ur s-nsell ara Farid. Allo. Sinon, ad nuɣal ɣur-s. Ad nuɣal ɣur-s ticki. Allo. Allo. Oui, isem-im a weltma, ansi ɣ-d-tessawaleḍ? Alors, nekkini Kahina si Drancy. Neɛma si Nna Farid, si Drancy? Oui. Isem-im si Drancy? Kahina si Drancy. Non, ur igerrez ara ixir, maɛlic. Ad nuɣal ticki neɣ ma ur ɣur-s diɣen akin, en tout cas, c'est pas un problème. Donc, Meẓyan, asefru amezwaru ɣef lwaldin. Donc, syin akin ddac ddac, mi txedmeḍ asefru-agi, j'imagine, tferḥeḍ, tenniḍ-as finalement, oh. Xedmeɣ, il y a beaucoup de chants, c'est-à-dire, winna, tzemreḍ ad d-tiniḍ, c'est juste, ce n'est qu'un début. Mbeɛd s lweqt, ttxalaḍeɣ akka wid ikecmen akka di lfen et tout, ssefhamen-iyi-d, nnan-iyi-d, voilà, annar-agi d ayen iweɛren et tout, c'est pas facile à gérer et tout. Mais nekkini, xeddmeɣ akka des chansons. Xeddmeɣ i yiman-iw et tout, ttqeṣṣireɣ-tent akka d leḥbab. Il y avait un ami akken, il s'appelle, c'est un ami d'enfance, Farid Achour. D'ailleurs, ssawaḍeɣ sslam d aḥmayan. Yid-s akken nettqeṣṣir, parce que de la période-nni, j'avais pas d'instrument. Tesɛedda yiwet la photo seg yelli-nni, ad inek kečč d yiwen uqcic, tellam mecṭuḥit ciṭuḥ, mecṭuḥit yettma, ur ẓriɣ ara, à peu près l'adolescence, ur ẓriɣ ma d netta. Amahat, peut-être. Ur ẓriɣ ara, tellam txemmem-d akken la photo, mačči d wagi? Exactement. D wagi. Wagi, ouais. Franchement. Ya, nettsellim fell-as. Exactement. Farid Achour. Atan tura même netta dagi di Fransa yettkemmil leqraya-ines di Rennes. Di la Kabylie n Fransa. La Kabylie n Fransa. Donc, Rennes, d ayen ad isem-is, c'est la Bretagne. Exactement. Donc, akka ad xedmeɣ tizlit. Cennuɣ-d ayen i ttḥulfuɣ, ikul. Ad tt-id-awiɣ, comme imir ur sɛiɣ ara instrument. Netta yesɛa un instrument. Ad tt-nqeṣṣer akka s jmaɛ et tout. Netta ad d-iwet la guitare et tout. Nekkini ad t-id-accompagner s la voix et tout. Akken, cwiṭ, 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 ttkumpuziɣ, chaque, tzemreḍ ad d-tiniḍ, chaque ma yi-d-tas akka l'inspiration, ttprofitiɣ i wakken ad xedmeɣ asefru. Voilà. Txedmeḍ taɣect. Armi d asmi d-yewweḍ wass. Ula dɣa, mi txeddmeḍ akka tuɣac-agi keččini d umeddakel-agi-inek, neɣ isefra, amek i tettaruḍ, ɛla xaṭer ẓriɣ tikwal ma nebɣa ad nxeddem isefra, neɣ ad nxeddem taɣect, ur nezmir ara, weḥd-s i tettruḥu. Keččini, l'inspiration-inek amek i d-tettruḥu? Est-ce que tettruḥuḍ ar wasif, neɣ tettruḥuḍ s adrar, neɣ tettɣimiḍ deg wabɛaḍ n tɣaltin, mi ara taruḍ tuɣac? Parce que généralement, mani tiliḍ kečč d wabɛaḍ, ur tezmireḍ ad taruḍ. Aniwi les moments akkagi i tettextiriḍ, neɣ anda i tettruḥuḍ bac akka k-id-tas l'inspiration? Franchement, nekkini, ttprofitiɣ. Neɣ deg uxxam, neɣ ẓer. Ttprofitiɣ les moments n tmeddit. Ma d-iɣli akken, c'est-à-dire, deg unebdu neɣ tafsut, d-ɣli tsusmi, mbeɛd nekkini dinna, tettas-iyi-d akken l'inspiration-nni. Yettas-d lxiḍ-nni, akka xeddmeɣ iman-iw, ḥekkuɣ-as akken i twerqet. Aniwa amkan? Deg uxxam, ticki, deg wayen tettas-id akka l'inspiration diɣen, deg idurar n Ǧerǧer. Exactement, ad qqimeɣ, nettḥemmil aṭas la nature, franchement, ma nxaq akkagi, d idurar n Ǧerǧer kan i ɣ-ittekksen lxiq. Surtout taddart-nwen, amek ad nniɣ, ad tettwaliḍ direct d asawen, idurar, d ayen igerrzen s waṭas. Ma ihwa-k ad nebdu ciṭuḥ ccna, ad nruḥ ad nsel un clip. Oui. Ad nwali un clip, anwa i tebɣiḍ, Mačči d lebɣi-w, neɣ Yelli-s n tmurt-iw. Ad nehdu Yelli-s n tmurt-iw i wid akk, voilà, i yessi-s akk n tmurt-nneɣ, akked yessi-s n tmurt. Ad tent-iḥrez Rebbi. N tmurt-nneɣ i ɣ-d-ittwalin lawan-agi, ula d tid yellan di tmurt. Tiseddiwin, tiseddiwin, ruḥ ad d-iniɣ tizmawin. Tabɣa ma kan i d-teḍsa. Tiseddiwin, akka ẓriɣ ma tiseddiwin i d-qqaren, amek ad d-iniɣ tasedda a Farid? Tisedda. Tisedwa. Tisedwa, voilà. En tout cas, isedwa merra i ɣ-d-ittwalin di tmurt n Leqbayel, Yelli-s n tmurt-iw, d yiwet n tezlit i yellan deg uḍebsi-inek wis sin i d-tessufɣeḍ. Donc, ad tili merra i lxaṭer n wid i d-ittwalin, c'est un clip yecbeḥ s waṭas. Ad tili merra i lmend-nwen, Yelli-s n tmurt-iw. Yelli-s n tmurt-iw, ya tin izedɣen ul-iw. Mennaɣ-kem seg zik-nni, ya tiliḍ s idisan-iw. Yelli-s n tmurt-iw, ya tin izedɣen ul-iw. Mennaɣ-kem seg zik-nni, ya tiliḍ s idisan-iw. Ḥesbeɣ-kem d leɛmer-iw, d tamenzut n tayri-w, d tasarut n wul-iw, d tafat si ttwalint wallen-iw. Ḥesbeɣ-kem d leɛmer-iw, d tamenzut n tayri-w, d tasarut n wul-iw, d tafat si ttwalint wallen-iw. Rriɣ ẓẓerb i wallen-iw, a yelli-s n tmurt-iw. Ḥesbeɣ-kem d leɛmer-iw, yes-m ay tebni ddunit-iw. A yelli-s n tmurt-iw, ya tin izedɣen ul-iw. Mennaɣ-kem seg zik-nni, ya tiliḍ s idisan-iw. A yelli-s n tmurt-iw, ya tin izedɣen ul-iw. Mennaɣ-kem seg zik-nni, ya tiliḍ s idisan-iw. Nekkini ay helkeɣ d kemm, aṭṭan-iw ur yettdawi, alamma zedɣeɣ-kem, imir-nni ad tezdi tayri. Nekkini ay n tmurt-iw, ay a tin izedɣen ul-iw. Mennaɣ-kem seg zik-nni, d tidet idisan-iw. Ay yelli-s n tmurt-iw, ay a tin izedɣen ul-iw. Mennaɣ-kem seg zik-nni, ay a tidet idisan-iw. Ḥeqq tiriɣ yettemlalen deg wulawen zeddigen, siwa keččini izedɣen, alamma medlent wallen. Ḥeqq tiriɣ yettemlalen deg wulawen zeddigen, siwa keččini izedɣen, alamma medlent wallen. Ḥemmleɣ-k, mazal-k ḥemmleɣ, yes-k i tecbeḥ tudert-iw. Nekk muḥal deg-k ad semḥeɣ, tzedɣeḍ-iyi rruḥ n rruḥ-iw. A yelli-s n tmurt-iw, ay a tin izedɣen ul-iw. Mennaɣ-kem seg zik-nni, ay a tiliḍ s idisan-iw. A yelli-s n tmurt-iw, ay a tin izedɣen ul-iw. Mennaɣ-kem seg zik-nni, ay a tiliḍ s idisan-iw. Yelli-s n tmurt-iw, ah, zedɣen ul-iw. Mennaɣ-kem s idisan-iw. Seg zik-nni ad tiliḍ s idisan-iw. Mennaɣ-kem si zik-nni ad tiliḍ s idisan-iw. Voilà, ilmend-nwen i meṛṛa i tezlit-agi n Meẓyan Aqbayli, a yelli-s n tmurt-iw, tecbeḥ s waṭas, ad tili meṛṛa ilmend-nwen. Tuɣal-d waqila Kahina si Drancy, ad nẓer ma yuɣal iqeɛɛed usiwel. Allô? Allô? Kahina. Allô. Anɛam, mselxir fell-awen. Abali, ur ẓriɣ ara. Oh là là. Allô? Allô, mselxir. Allô, bonsoir. Sagi waqila Drancy, yugi ad iɛeddi usawaḍ ar Drancy. Et pourtant, CBF, neɣ yernu yebɛid ara aṭas Drancy. Alors là, alors là, alors là. Ur yebɛid ara aṭas Drancy, maɛlic, alors, Meẓyan, ad nkemmel imeslayen-a di ddac ddac. Donc, newweḍ-d, tmeslayeḍ-iyi-d mi txeddmeḍ tuɣac. Tura bɣiɣ ad iyi-d-tiniḍ lmusiqa, neɣ la composition uẓawan. Amek i txeddmeḍ? D kečč i ixeddmen lmusiqa i tezlatin-ik? D nekk i ixeddmen lmusiqa, d nekk i ixeddmen ameslay. Akka, sɛiɣ nniɛr i d-ittasen akkaki, xeddmeɣ yis la musique. Ama txedmeḍ asefru, d wamek ad txedmeḍ taɣect? Ça dépend. Yella waniga ad tili, ad d-yas usefru d la musique. Kif kif. Kif kif, yella wanida ad d-yas usefru. Mbeɛd ad s-xedmeɣ la musique, ad waliɣ acu, ɛla ḥsab le thème-nni, acu la musique i s-ilaqen. Est-ce que ma d lfuruḥ ad s-txedmeḍ une musique n lfuruḥ, ma leḥzen daɣ kif kif. Ça dépend, akka, kul mara yamek. Mais la plupart du temps, ttasent-d des musiques, c'est-à-dire... Weḥd-sent. Non, ttasent-d des musiques attachées akked les paroles. D akka une parole accompagnée, direct lmusiqa. Exactement. Mbeɛd ad tt-xedmeɣ. Ad tt-xedmeɣ akka, ad tt-enregistriɣ, neɣ généralement ad tt-enregistriɣ, parce que ma profitiḍ ara l'occasion, bac justement, ad k-truḥ. Ad k-truḥ. Il y a des musiques daɣen, ɣas ur tt-enregistriɣ ara, ad tafeḍ teqqim deg wallaɣ-iw, jamais ad truḥ. Jamais ad truḥ. Voilà, c'est comme ça. Ula dɣa, ya lmusiqa, imi am akken d-tenniḍ, txeddmeḍ lmusiqa i tuɣac, neɣ tikwal diɣen akin, yella wasmi, par exemple, i tebdiḍ txedmeḍ taɣect, tḥebseḍ-tt, après tuɣaleḍ-tt, tkemmleḍ-tt? Justement, actuellement, il y avait des chansons que j'avais fait peut-être en 2007. Ar ass-a d wussan, ur tent-kfiɣ ara. Mačči d tazmert ur zmireɣ ara, mais c'est-à-dire, l'inspiration-nni ɣef le thème-nni neɣ fell-as ur d-uɣal ara. Exactement, voilà. Mačči d aḍegger i ttḍeggireɣ neɣ acu, mais fkiɣ-as lweqt. Awufan ad tt-xedmeɣ amahat di lweqt-is, ciṭ ciṭ. C'est tout un projet, voilà. Cwiya cwiya. Yuɣal-d ɛawed usiwel-nni. Allô? Non, c'est l'arabe. Ṣṣut-iw imi sella. Donc alors, tenniḍ-iyi-d, nemmeslay-d, txedmeḍ isefra, lmusiqa. Ticki ara txedmeḍ isefra-agi neɣ lmusiqa, ma ad teswejdeḍ taɣect, amek i txeddmeḍ? Yettma, tenniḍ-iyi-d waqila tcennuḍ-tt-id i yimeddukkal-ik, i wakka i k-d-fken ṛṛay-nsen, neɣ llan wid imi teṭṭalabeḍ akka i k-d-fken ṛṛay-nsen, est-ce que di ccɣel? Nekk ad k-d-iniɣ tidet, umneɣ s wayen i xeddmeɣ. Llan widak akka ur k-qqareɣ ara ulac wi iɛawnen, neɣ acu. Déjà, le fait ad d-iruḥ yiwen, ad ak-d-yini, ay akka txeddmeḍ akka igerrez, ɣas ur k-d-yefki ara tiktiwin, ɣas, mais awal-agi déjà, c'est beaucoup par rapport à ayen kan i txeddmeḍ. Parce que c'est pas facile ad txedmeḍ kullec weḥd-k et tout, mais akka. Tikwal, yeɛni, akin, nekni xaṭer, généralement, yiwen mi ara ixeddem lḥaǧa, nekni, en général, c'est humain. Yiwen ma ixeddem lḥaǧa, toujours ad s-d-itteɛǧab. C'est-à-dire, ma ur yesɛi ara asenqed-nni n win, am akka d-nniḍ, win ara s-d-islen. C'est pour ça i d-nniɣ, est-ce que tdemandiḍ swa imeddukal-ik, neɣ deg uxxam, par exemple, tenniḍ, ruḥ ma taɣect, ur tt-id-ɣenniɣ, init-iyi-d ṛṛay-nwen. Parce que nutni sellen-as di llay-nni, isem-is di tmeẓẓuɣt-nni n win isellen. Mačči n win akken tt-ixedmen. Ouais, ouais. Akka, d imeddukal-iw akka d-nniḍ akka, ad nili nettqeṣṣir akka, yal yiwen ad d-yawi taɣect, ccɣel, les anciens et tout. Mbeɛd nekkini ad s-iniɣ, voilà, ass-agi, wwiɣ-awen-d akka tarzeft, wwiɣ-awen-d taɣect yinu, muqlet ma teɛǧeb-awen, ma ad tt-xedmeɣ. Donc, du coup, ma ad tent-id-ɣenniɣ, teɛǧeb-asen, c'est tout un encouragement. Eh ben, ayen igerrzen s waṭas, nettsellim merra fell-asen, ladɣa ɣef twacult-inek. Mais walakin nruḥ ad nsel yiwet n tezlit, ad s-d-nsel en playback, ad tt-id-ɣenniḍ dagi. Uqbel ad s-d-nsel ɣef wayagi-nni, puisque d tizlit tamḥaddit, c'est une chanson engagée. Isem-is Amennuɣ, amennuɣ yettkemmilen. Ɣef umennuɣ ɣef tmaziɣt, deg ubrid n tmaziɣt, ula dɣa uqbel ad s-d-nsel i tagi, tzemreḍ ad d-tiniḍ awal d amecṭuḥ akkagi-nni, puisque tamaziɣt, neẓra ssmana-agi, mazal ur tɛedda ara, mais en tout cas, ad tuɣal d tutlayt tunṣibt di tmurt n Lezzayer. D acu, mačči d tutlayt udabu, tuɣal kan d tutlayt tunṣibt, ɣef annect-agi, mazal tturaren ɣef imeslayen, yettma ur d-sfehmen ara kullec, keččini ɛla ḥsab-ik, gar wid icennayen iḥemmlen tamaziɣt, aṭas ad nwali ticki di les photos-inek merra, dima s ddrapu neɣ s ssenǧaq n Tmazɣa. D acu ad d-tiniḍ ɣef isali-agi aneggaru, Ma d-inin akka, tamaziɣt langue officielle. Tunṣibt, aṭas akka mi tuɣal d tunṣibt. Seg wasmi i d-tlul tmaziɣt, i tella d tunṣibt. Nutni, nekk ad d-iniɣ, akken qqaren akken, c'est un jeu de mots, c'est pour manipuler ccɛeb, ad s-inin, voilà, nefka-yawen tamaziɣt, dayen. Ccɛeb ad iɣil dayen, wweḍ ɣer lebɣi-s. Mais aṭas, aṭas uxeddim, aṭas lecɣal i mazal derrière akk annect-agi. Awal-agi ma d-nini tella si zik d tunṣibt, tella si zik d tunṣibt, d ṣṣeḥ ar yimdanen. Mais ur telli ara d tunṣibt, xaṭer nekk ma ur telli ara d tameslayt udabu, ur telli ara d tameslayt yesɣarayen di leqraya. Non, c'est par rapport à Yettma deg wasmi i t-id-kcem akk Fransa ɣer d asawen, tamaziɣt ar deffir ki tettuɣal. Yettma mačči ar deffir i tettuɣal, mi d nutni i tt-ittarran ar deffir, ttruẓen-tt, xeddmen kulci i wakken-nni ur tettnerni ara, i wakken ad tettwattu. Imi i k-d-nniɣ akka, c'est par rapport ar uyenni i ixeddem udabu-agi azzayri, c'est parce que bɣan zeɛma ad s-inin, voilà, nekkni ad wen-d-ifken tamaziɣt. Tamaziɣt, aṭas ayagi ma tt-sɣaren di lakul. Nekkini acu bɣiɣ, ma i d-inin d tunṣibt, awufan, nnekwa, la carte d'identité, madabiya, nekkini, ad tili s teqbaylit neɣ s tmaziɣt. Ma i d-iwali yiwen, nekkini, ur ttwali ara, akken qqaren akken, spaghetti, Aɛraben, c'est ça, c'est pas par rapport au racisme neɣ acu, Mais tutlayt-agi-nneɣ tuklal ad tili di les passeports, di, Ula dɣa walaɣ, ẓer ma twalaḍ, Uyeḥya mi d-yemmeslay, ccɣel yenna-yas-d belli kid, yenna-t-id clairement, imeɛna s tamaziɣt, en tout cas, tura, neɣ useggas-nni d-iteddun, ur tettili ara di les passeports, neɣ di ccɣel-agi akk i d-nettmeslay, ayɣer, d acu k-yenna? Ma tecfiḍ, ma twalaḍ d acu d-yenna? Yenna-yak, mi s-d-irripundi i tmeɣnast-nni, i tneɣmast-nni, Nura Muḥendi, yenna-yas, de toute façon, twalaḍ tura, les passeports nessufuɣ-iten-id, ketben-d, zik ketben-d s taɛrabt akked trumit, tura rnan-as tis tlata, l'anglais. Yenna-yas amek, passeport-agi ilaq ad yesɛu 20 n tewriqin, neɣ amek? C'est-à-dire, am win as-d-yinin, maɛlic yettwakteb s taɛrabt, maɛlic yettwakteb s trumit, maɛlic yettwakteb s l'anglais, mais tamaziɣt ad d-tas ẓẓay ma nerna-tt-id tis rebɛa, diɣ ilaq 20 n tewriqin. Alors que rnan l'anglais, tinna maɛlic. I d-yekkan akk nnig-sent, parce que tamaziɣt, Alors que tamaziɣt d tutlayt laṣel n tmurt n Lezzayer, neɣ n tmura n Tmazɣa s umata. D ayagi i bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ɛemmi, nekkini. Nihni ṭeggiren seg wass ar wayeḍ, seg useggas ar wayeḍ. Nekk cfiɣ, en 99, yenna-yas Bouteflika s timmad-is, yenna-yas, tamaziɣt-agi d awezɣi ad tuɣal d tunṣibt. Tizi Uzzu. Nekkini cfiɣ sɛiɣ 9 snin. Quand même 9 snin, meẓẓiyeɣ, mais Yenna-t-id di Tizi Uzzu, yenna-t-id yerna s wawal, s yeɛyaḍ, yerna yebɣa ad d-yekker ɣef ukersi, yenna-yak tamaziɣt ur tettili ara langue nationale wala officielle. Exactement. Yenna-yak yerna, amek akken tura awal-nni, yenna-yak yerna bac ad tili langue nationale kan, ilaq cceɛb n Lezzayer akk ad yevvuṭi fell-as. Après, yuɣal yeqḍa-it-id zzman, d netta i tt-yerran nationale mebla ma yevvuṭi cceɛb, yuɣal atan ad tt-yerr officielle mebla ma yevvuṭi cceɛb. Nuni acuɣer xedmen akka-agi? Parce que ẓran belli les élections législatives. Yerna diɣen akin ass-nni d acu d-yenni yigaden akk yettɛeggiḍen dinna tamaziɣt, tamaziɣt, yenna-yasen yerna tura tessusmem, ɛla xaṭer ma d iglak ad truḥem-d ad terwim ddeɛwa, nekk zemreɣ ad tt-rwiɣ kter-nwen. Voilà. Imeslayen yeɛni yessewhamen di ɛebd ad d-iruḥ i wakka ad iḥkem tamurt. Akka. Alors, amennuɣ yettkemmilen, ɣas akkagi tuɣal d tunṣibt tmaziɣt, amennuɣ ilaq ad ikemmel. Ad ikemmel. I wakken ad tettwasɣer di yakk, i wakken akken nekkni yettuḥettem fell-aneɣ neɣra taɛrabt, ilaq aɛrab n Lezzayer ad yettuḥettem fell-asen ad ɣren tamaziɣt. Ah, exactement. Ad tili di yakk, di l'administration. Yiwet n tezlit i ḥemmleɣ ladɣa mliḥ mliḥ. Ini-aɣ-d amek i tt-txedmeḍ tezlit-agi? Taɣect-agi xedmeɣ-tt-id, ddmeɣ-tt-id, ddmeɣ-d akkaki un petit mot, c'est la chanson n Maɛtub, arrac n 80 feclen, widak i d-yettenkaren, helken tawla n lemḥibba. Mbeɛd nekkini, d ṣṣeḥ ayen i d-yenna. Yebda agdud aqbayli, amaziɣ, am akken ikcem-it ccek, d awezɣi ad d-awin tamaziɣt-agi. Imi tella leḥmala n l'identité n teqbaylit deg wulawen, nqubel adabu, nqubel ayen akk i d-iḍran di tmurt n Leqbayel, di Lezzayer, neqqar-as dima aql-aɣ dagi. Donc, qmeɣ-d tout un résumé par rapport à ça, parce que lukan ad d-teḥkuḍ akk ayen akk yeḍran akk d ayen ur nekfu, qmeɣ-d tout un résumé pour ddmeɣ-d ayen i iwulmen. Ḥkiɣ-d ɣef umezruy, ḥkiɣ-d akk ɣef wid yeɣlin ɣef tmurt n Leqbayel, ɣef Timuzɣa. Donc, teskelseḍ-d akka un petit résumé, rriɣ tajmilt i wid akk iqeddcen ɣef tmaziɣt, ɣef teqbaylit. Anwa aseggas i txedmeḍ taɣect-agi? C'était en 2011. 2011. Ula dɣa tedda-d deg uḍebsi i d-tessufɣeḍ 2012. Amennuɣ yettkemmilen, ad s-d-nsel ula dɣa atan deffir-k kan yizem, le rebelle, yiwen icnin tḥemmleḍ, Lwennas Meɛtub, tizlit-agi-ni en playback sɣur Meẓyan Aqbayli, anda s-yeqqar amennuɣ yettkemmilen. Ruḥen warrac n 80, mazal ur nuyis ara ad yensex. Ttɛamin wid ur necfa teɣren merra. Ruḥen warrac n 80 mazal ur nuyis ara. Ad yemsex di tezmamin wid ur necfa teɣren merra. Ur nettu wid akk yeɣlin ɣef tmurt d timmuzɣa. Ass-a ad neḥyu tiqdimin mazal ṭṭrad ifukk ara. Anwa, anwa wigi, anwa d Imaziɣen? Necfa, necfa f kulci d lbaṭel akk iɛeddan. Anwa, anwa wigi, anwa d Imaziɣen? Necfa, necfa f kulci d lbaṭel akk iɛeddan. Nekkni si zman aqdim akka yugi ɣ-yebru uzaglu, si Ṛṛuman ar Fransa neggul ddel ur s-nkennu. Nekkni si zman aqdim akka yugi ɣ-yebru uzaglu, si Ṛṛuman ar Fransa neggul ddel ur s-nkennu. Aɛrab yesteɛfa yečča iɣil, dayen nettu times deg ulawen ur tensa, ama ass-a lǧerḥ-nneɣ ad yeḥlu. Anwa, anwa wigi, anwa d Imaziɣen? Necfa, necfa f kulci d lbaṭel akk iɛeddan. Anwa, anwa wigi, anwa d Imaziɣen? Necfa, necfa f kulci d lbaṭel akk iɛeddan. Asirem deg wul yezga am yiḍelli am ass-a, s tissas nqabel azekka, alamma newweḍ azekka. Asirem deg wul yezga am yiḍelli am ass-a, s tissas nqabel azekka, alamma newweḍ azekka. Nekkni d tarwa n Masinisa, layas kul ur yelli ara, ayen i d-yenna Lwennas merra, yessan-d alamma neḥya. Anwa, anwa wigi, anwa d Imaziɣen? Necfa, necfa f kulci d lbaṭel akk iɛeddan. Anwa, anwa wigi, anwa d Imaziɣen? Necfa, necfa f kulci d lbaṭel akk iɛeddan. Tgerrez mliḥ, amek akken? Anwa, anwa wigi, anwa d Imaziɣen? Necfa, necfa f kulci d lbaṭel akk iɛeddan. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i Meẓyan Aqbayli, tizlit-agi-nni, amennuɣ yettkemmilen, ad tili merra di lxaṭer-nwen, di lmend-nwen, amennuɣ mazal ad ikemmel. Ɣur-wen ad tǧeɛlem ma deg lakina, nnan-ak tamaziɣt tuɣal d tutlayt tunṣibt, dayen kulci yefra. Imi kullec tura i yebda. Voilà. Tanemmirt a Meẓyan, tizlit-agi tecbeḥ s waṭas. Alors, wwḍeɣ-d ar yiwen n usteqsi, anida ay d-temmeslayeḍ ciṭuḥ ɣef icennayen i tḥemmleḍ, i d-tinspiriḍ, i k-d-ittaken akkagi l'inspiration, neɣ lebɣi ad tecnuḍ, neɣ tettagmeḍ deg-sen akkagi tuktiwin, am tezlit-agi temmeslayeḍ-d ɣef Meɛtub, neɣ wiyaḍ nniḍen? Aṭas i yellan, mačči d yiwen ad t-id-nebder, win yemmuten, ad t-yerḥem Rebbi, win yeddren, ad s-yessiɣzef Rebbi di leɛmer-is. Ma tenniḍ-d tayri, ttḥemmileɣ aṭas Kamal Rayaḥ. Ma tenniḍ-d Alors, ḥbes, ad nezwir am akken nexdem ddurt-nni. Ana ta tizlit akk tḥemmleḍ Kamal Rayaḥ. Kamal Rayaḥ, tella. J'espère ad naf, ad iruḥ yiwwas ad nexdem l'émission dagi, puisque acḥal ayagi iɣab. Acennay ḥemmleɣ aṭas, aṭas, yesɛa tizlatin. Rebbi nnan-iyi-d, anda i yettɛic akken Farid, di la Suisse, neɣ amek akken, neɣ i l'Italie, neɣ la ma ẓriɣ. D acennay ḥemmleɣ s waṭas, imi yettɣenni seg wul, yessawaḍ izli-nni i yebɣa ad t-yessiweḍ, mi ara k-d-yettɣenni, ad k-id-yaweḍ uḥulfu, d ayenni kan. Anta tizlit-agi tḥemmleḍ? Taɣect ḥemmleɣ, mačči d yiwet-ines, mi ak-d-iniɣ Kamal Rayaḥ, ça veut dire ḥemmleɣ akk tuɣac-is, mais ḥemmleɣ la chanson Ay ul-iw. Ay ul-iw, amek akken-nni? Ay ul-iw, ay ul-iw, i yeṣɛeb wuzzu n tayri. Ay iẓri-w, ay iẓri-w, ay iẓri-w, lefraq yesru-d leḥmali. Nefk lɛahd gar-aneɣ, wa ur yettu wayeḍ. Nekk s lehdur-is umneɣ, ya ziɣen tḥemmel wayeḍ, ya ziɣen tḥemmel wayeḍ. Tagi ad tili di lxaṭer akk n wid iḥemmlen Kamal Rayaḥ. Kamal Rayaḥ, ula d nekki tella yiwet n tezlit ḥemmleɣ ad tt-sleɣ zik-nni. Cfiɣ mi selleɣ nekki qqareɣ-as ad d-yaweḍ wass, wid nekk ahat ad tḥemmel ɣef lɣerba. Anda s-yeqqar, ya ǧundi, ruḥ. Yewweḍ-d lawan, a yemma ad ruḥeɣ. Am ass-a ad uɣaleɣ, lɣerba tuɛer, ilaq ad neṣber. Très belle chanson, franchement. Neḍleb di Rebbi ad aɣ-yeṣṣer. Ad aɣ-yeṣṣer. Yella Ya Ǧundi, tella une autre chanson d'amour daɣen, tesɛa istixbar amackit. Yiwwas ad nadiɣ fell-am. Yiwwas ad nadiɣ fell-am, oui. C'est une très belle chanson. Tella daɣen Linda, Linda, ya Linda, d kemm i ḥemmleɣ a Linda. Exactement. Aṭas i yecna ɣef ufrux, aṭas n tezlatin-ines yettader-d afrux. Afrux, afrux akka. Voilà. D win d-yessawaḍen, tzemreḍ ad d-tiniḍ seg-s akk i d-ttinspirin. U ttɣenni diɣ taɣect-nni diɣ, nekk d Kalewṭer. Nekk d Kalewṭer. Nekk ara nsafer, nbeddel tamurt. Ay aṭas i neṣber, ur nesɛi ara zzher, yeḥnin ṣṣut. Ini-as i yemma. Après, tella taɣect. Ay aǧundi. Ay aǧundi, am akka d-nniɣ. Tella yiwet daɣen akin, tagi mmektaɣ-tt-id, abrid n lermi, ay ul-iw ay-as, tɣaḍ-iyi teɛzizt-iw, ad d-tegri weḥd-s. Lawan akk i ttruḥen lɣaci ɣer l'armée, exactement, franchement, tamẓi-w, tzemreḍ ad d-tiniḍ akka, am yilmeẓyen akk n Leqbayel, sɛeddaɣ s les chansons Kamal Rayaḥ, tzemreḍ ad d-tiniḍ, c'est l'un des, quelqu'un des artistes i seg i d-sinspiriɣ, i d-yettmuddun akka. U lawan-nni ladɣa, aṭas i yellan lawan-nni, la jeunesse, les années 90 akk, anwa i yellan, Kamal Rayaḥ, Ḥasan Aḥras, Lani Rabaḥ, Raḥim, ad t-yerḥem Rebbi, franchement, Ḥusin Aẓar diɣ akken i lweqt-nni. Winna isem-is, Ḥeddad Fatḥ akken ciṭuḥ, puisque netta yiwen uḍebsi i d-yessufeɣ. Voilà, Yasmina, Karima, aṭas akka icennayen i yeṭṭfen akk. Nekk ad d-iniɣ awufan ad d-tuɣal tezlit-nni, iḥulfan, parce que ticki, nekkini aṭas i d-iqqaren 4x4-agi-nni, finalement. Non, le 4x4, nekkini, le 4x4 d ayla-nneɣ. Mais ilaq amdan, c'est-à-dire, ad yissin amek ara t-yessexdam. Ilaq ara nekcem di tinna du rail et tout. Xedmeɣ le 4x4, xedmeɣ-t convenablement. S teqbaylit. Xedmeɣ imeslayen zeddigen. Xedmeɣ ɛla ḥsab tezmert-inu. Donc akka, ufan ad d-tuɣal tezlit-nni n zik, soit par rapport à la révolution, des chansons révolutionnaires, des chansons d'amour. Donc akka, ufan, nekk d ayen i ttmenniɣ. Alors, donc, ma yehwa-k ad d-ɣreɣ kra isteqsi, ad d-ɣreɣ kra les messages s lemɣawla. Le message-agi, azul fell-awen a Ṛedwan, i Ameẓyan, voilà, si Sliman Neccaf, di taddart n At Ergan, akka. At Ergan. Donc, ad qqareɣ azul akk i d-yettwalin tadwilt-agi-ni, tawacult Neccaf, ula dɣa, bonne continuation Meẓyan, bonne année, aseggas ameggaz. Merci. Ad teqqareḍ, ini-as i Meẓyan, ad ɣ-d-iɣenni amursu n Kamal Rayaḥ, donc iɣenna-t-id, Attiḥ, isem-is akkagi? D acu-tt akkagi d-tenniḍ? Attiḥ bar wallen-iw, tebɛed ɣef wul-iw. Attiḥ wallen-iw, tebɛed ɣef wul-iw. Ah, d tagi. Zemreɣ ad d-awiɣ listixbar-agi ma cfiɣ ɣef imeslayen, neɣ? Bon, cfiɣ ara kiki, mais ad s-d-awiɣ di lxaṭer-is balak listixbar nniḍen yiwwas ad nadiɣ fell-am. Ruḥ, ad awiɣ ad d-awiɣ listixbar. Ssneɣ tagi la chanson-agi d-yenna, mais ad d-awiɣ un petit morceau ad d-nesmekti Kamal Rayaḥ ass-agi-nni yiwwas. Ay yiwwas ad nadiɣ fell-am. Ay am nerzu s axxam, a wissen ma d-teffɣeḍ ɣur-i. Ay nɣahat, ay teǧǧeḍ akken i ṭṭlam. Agris ad yekkat fell-i. Voilà, ad yili akk ilmend n wid yettḥibban Kamal Rayaḥ. Wid akk i t-iḥemmlen. Ad wen-iniɣ di lxaṭer-nwen akk. Alors, donc en plus Kamal Rayaḥ, Illa Lwennas Meɛtub, bien sûr, c'est le symbole de combat de notre identité. Illa Slimane Azem, d netta, amahat d netta i ɣ-d-irebban, d netta i ɣ-ittmuddun ttrebga, yis ad d-tiniḍ i d-nelmed, yis i d-nmeqqar, yis i nesɛedda temẓi-nneɣ. Ayt Mengellat, illa Yidir, akka, mačči d yiwen ad t-id-nader. Nekkini ttḥibbiɣ akk icennayen n Leqbayel. En tout cas, nessawaḍ-asen azul d ameqqran merra. Ad s-nessawaḍ seg Berbère Télévision. Win yemmuten, ad fell-as yeɛfu Rebbi, win yeddren s teɣzi n leɛmer-is. Ncallah, annect-agi nessaram. Alors, Arezqi Ayt Ɛlala, netta k-iqqar ddunit d afares, azul d ameqqran merra fell-awen di lstudio, azul d ameqqran i Micli ɛzizen. Tanemmirt. Tanemmirt a Arezqi Ayt Ɛlala. Lmessage-agi-nni sɣur Milis Manu. Akka i isem-im Milis Manu, neɣ isem-im akka di Facebook. Tu es notre ange. Isem-im, isem-im, isem-im di Facebook. Nniɣ-awen belli kid ilaq ad d-teqqarem isem-nwen avant, au début du message, ad d-tketbem nom et prénom. Sinon, ma d-ɣer lmessage-nwen, c'est pour rien. Donc, ad teqqareḍ, ad tesɛeddiḍ azul d ameqqran. Ad teqqareḍ, je passe mon bonjour à toi. Donc, tanemmirt, en tout cas, tanemmirt ɣef les compliments-agi, ɣef iḥiman-nni, sinon, donc, ad teqqareḍ azul d ameqqran di inebgi-inek. Vous chantez très bien, j'ai envie de dire bon anniversaire i tmeddakelt-im Nora di Bgayet, tanemmirt-ik. Et je veux dire pour le neveu-inem, félicitations pour sa carte de séjour. Donc, le neveu-inem, Sami i isem-is. Voilà, tanemmirt di Facebook, isem-im Milis Manu. Ay ul-iw, ay ul-iw, yesɛa uzzu n tayri. Ay iẓri-w, ay iẓri-w, lefraq yesru-d leḥmali. Ay ul-iw, ay ul-iw, yesɛa uzzu n tayri. Ay iẓri-w, ay iẓri-w, lefraq yesru-d leḥmali. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant i Farid Saḥel, i ɣ-d-yesɛeddan ciṭuḥ di tezlit-agi n Kamal Rayeḥ, ay ul-iw, ad tili meṛṛa i lmend-nwen. Dda Ḥmed Aberkan, neɣ Amɣid, netta k-iqqar un souvenir du château de Versailles. Bonne continuation, Redouane, toute l'équipe, sans oublier Kamal Tarwiḥt, azul d ameqqran i l'invité-inek, imi tettmenniḍ bonne chance, keččini ladɣa, donc, isem-is, Dda Ḥmed Aberkan, ceggɛeɣ-d donc deux photos, t-id-sɛedda akka s lemɣawla, château de Versailles, mi truḥeḍ ɣer din. Tanemmirt. Alors, ad ɛerḍeɣ ɣer kra n imisajen uqbel ad nkemmel ay ameẓyan s lemɣawla. Sɣur Nadia Lɛerbi, nettat i teqqar azul, tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ azul d ameqqran meṛṛa i gma Meẓyan Aqbayli, aḥuddu aḥunnu fell-as, ad tesɛeddiḍ azul d ameqqran meṛṛa i twacult-im, kemmini Nadia Lɛerbi, akka i isem-im. Tanemmirt, weltma. Voilà, weltma-k, s teɣzi n leɛmer akk imawlan-ik. Lmessage-agi sɣur Myriam Askim, akka i isem-im di Facebook, ad teqqareḍ azul fell-awen a Redwan d Ɛemran Belqessa, finalement c'est Valenciennes. Keččini, Nasi Yusef, n At Buɣerday, ad teqqareḍ tanemmirt tameqqrant imi, je vous remercie pour ce que vous faites, que Dieu vous récompense. Tanemmirt, y a pas de souci, gma-tneɣ. Ad teqqareḍ azul d ameqqran i Meẓyan Aqbayli n taddart-ik, n At Lqasem. Tferḥeḍ mliḥ, mliḥ, d iseɣ i keččini, imi akkagi icennu, tettmenniḍ-as ad teqqareḍ la réussite, ad yaẓ ar zdat. Voilà, teqqareḍ i wakka ad yesseǧhed tamaziɣt-nneɣ. S-teqqar, donc, vous êtes la fierté de la Kabylie, que Dieu vous bénisse, vous garde et vous protège. Tanemmirt, bɣiḍ ad tesɛeddiḍ azul d ameqqran. Tanemmirt-ik a gma. Bɣiḍ ad tesɛeddiḍ azul d ameqqran meṛṛa i twacult Belqessa akked Leqbayel anda ma llan di ddunit. Tanemmirt. Nettsellim akk fell-asen. Raǧu, iruḥ-iyi nnefs. Ḥamid Slimi. Wagi d mmi-s ɛemmi, wagi Ɛeqyat, n taddart n Txwict At Ɛettu deg Ferḥunen, ak-iqqar son nom artistique Meẓyan Aqbayli. On peut penser au fils de Farhat Meẓyan qui repose en paix. La question, l'idée de son nom artistique. Ḥamid, naw. Yettxemmim ma d-poser la question-agi, nniɣ-as xaṭi. Mi cbiɛ Rebbi atan tura mi d-tceggeɛ le message weltma-k, iban kullec. Amek isem-ik Meẓyan d tidet, mais mačči aqbayli en réalité. Amek armi tsemmaḍ iman-ik Meẓyan Aqbayli? Tout d'abord, nekkini, akken qqaren nekkini, bien sûr, ur yettili ara Meẓyan d aɛrab. Ça, c'est sûr. Mais isem-ik Meẓyan Lɛerbi, akka, la famille-ik Lɛerbi. Exactement. Bon, par rapport à nom de famille-inu, Lɛerbi, Lɛerbi. Lɛerbi. C'est par rapport à lejdud-nneɣ iṣeḥḥiyen, iḥeqqiyen. At zik-nni ttsemmin akka Aɛrab. Exactement, Lɛerbi, c'est un vrai nom berbère. Mbeɛd, avec ayen i yeḍran akk-nni, isem-is, avec la colonisation arabe et tout, tu vois à peu près, le nom de famille, dans, isem-is, la langue arabe, ulac V. Twalaḍ à peu près amek? Nekkni nettprononci-t-id, nessexdam-it, mais nihni ur zmiren ad t-id-inin. Ad k-t-id-arun Lɛerbi, neɣ à la rigueur, ssexdamen-t F, Lɛerfi. Donc, mbeɛd nekkini, comme ḥemmleɣ taqbaylit, ḥemmleɣ akk ayen yeɛnan akk iseɣ n teqbaylit. Ça te dérange ma qqaren akkenni Meẓyan Lɛerbi? Ur teqqim ara tagi, waki, akken qqaren akkenni, ẓriɣ d acu lliɣ, ẓriɣ belli d aqbayli n tidet, u ẓriɣ belli mačči akken qqaren akkenni d Lɛerbi. Après, nniɣ-as, imi ḥemmleɣ taqbaylit, acuɣer ur xeddmeɣ ara isem-iw? Déjà, ulac win isemman, tzemreḍ ad d-tiniḍ d nekk i d amezwaru ara isemmin akka. Nniɣ-as ad sépariɣ la vie privée akked la vie artistique. Isem-inu ad yeqqim weḥd-s. Isem artistique, xedmeɣ-as Meẓyan Aqbayli. Par rapport ar teqbaylit, ḥemmleɣ taqbaylit, tettazzal deg idammen-iw. Bah, en tout cas, atan Ḥamid yerripundi-yak-d ihi, yerra-yak-d ɣef usteqsi-inek, Meẓyan Aqbayli. Tanemmirt, Arezqi Ayt Ɛlalan, netta k-iqqar tanemmirt tameqqrant ɣef le passage-agi n Kamal Rayeḥ, de bons souvenirs. Malika Meɛtub, donc, weltma-s n Meɛtub, ad t-yerḥem Rebbi, akked yemma-s n Ɛelǧiya, ttsellimen fell-akent i snat yid-kent, s teɣzi n leɛmur-nkent. Donc, ad teqqareḍ azul a Redwan, tebɣiḍ ad s-d-tiniḍ kan afud igerrzen i Meẓyan, ça fait plaisir d'avoir de la jeunesse dans le paysage de la chanson kabyle. Voilà, teqqareḍ d ayen yessefraḥen, d ayen igerrzen, ma nettwali akka ilmeẓyen deg uḥric-agi merra n ccna n tezlit taqbaylit. Tanemmirt-im a Malika weltma, tanemmirt. Ula dɣa txedmeḍ la photo Malika Meɛtub, ad tt-id-nettwali. Voilà, xedmeɣ mi d-yusa dagi, mi d-yusa Yidir, donc, nekkini ttḥemmileɣ akka tamurt n Leqbayel d leɛmer-iw. Lwennas diɣen, d netta, zeɛma d baba-tneɣ. Nekkni d arraw-is, netta d baba-tneɣ. Yis i nleḥḥu, yis i nettaẓ ar zdat. L'identité, tzemreḍ ad d-tiniḍ, d netta i ɣ-tt-yemlan. Donc, s-iniɣ tanemmirt-is d tameqqrant ɣef imeslayen-agi igerrzen i yi-d-tefka. U mazal lxir ar zdat, mazal, incallah. Aṭas, aṭas uxeddim i mazal. Akken s-yenna Meɛtub, ɣas neqḍen acḥal d itri, igenni ur yennger ara, imi itran ttlalen-d. Tanemmirt a Malika. Ɛlilu Lɛerbi, wagi icbi Rebbi diɣ twacult-ik, ak-iqqar azul fell-awen a Redwan, ttsellimeḍ ɣef inebgi-nneɣ n lḥerma, Meẓyan-nneɣ, Meẓyan donc nwen. Ad s-d-iniɣ tanemmirt ɣef tedwilt-agi-nni icebḥen aṭas, aḥuddu aḥunu fell-awen, tanemmirt. Donc isem-is Ɛlilu di Facebook. Tanemmirt-ik. Ur d-yenni ara isem-is. Ad d-sellimeɣ akk fell-awen s lǧemla. Brahim Nayet, netta k-iqqar Brahim Nayet Remḍan di 45, dagi i Fransa, wellah ma ẓriɣ d acu d 45 a gma-tneɣ, ur ḥfiḍeɣ ara merra les départements n Fransa, acu d 45 a Farid? Wellah ma ẓriɣ. Ad k-iqqar azul fell-ak a Redwan, i terbaɛt akk n Berbère Télévision, inebgi-inek, aseggas ameggaz i keččini d terbaɛt n Berbère TV. Azul i Meẓyan, diɣ aseggas ameggaz fell-as, aseggas ameggaz akk i taddart-ik Tawrirt Ɛemrus di tɣiwant n At Yililten deg Iferḥunen. Mebla ma tettuḍ, ad teqqareḍ aseggas ad yawin talwit, tazmert i Imaziɣen merra yellan di ddunit, ula dɣa, surtout, faut pas avoir pitié de Meziane s'il répond pas bien aux questions à la fin. Vous inquiétez pas. Atan teddu-as kan s leɛqel tura, mi ticki ad ixdem kullec dagi, ad yecḍeḥ, ad ixdem les pompes, kullec. K-iqqar ur tettaǧǧa ara. Amek a Farid? Le Loiret, donc le 45, le Loiret, le centre. Ur yebɛid ara ɣef les Pays de Loire et tout. Voilà. Voilà, donc tanemmirt a Farid Saḥel, azul a Redwan, amek kečč, am inebgi-inek, tettsellimeḍ ɣef Berbère Télévision s umata. Lionel Ḥadid, isem-ik, isem-ik, isem-ik a gma-tneɣ, d Samir Ḥadid si Les Ardennes di Sedan. Donc ad teqqareḍ azul a Redwan i keččini akk d twacult-ik n Berbère TV, tettsellimeḍ ɣef twacult-inek seg Meqqran ar Umecṭuḥ d Nayt Buyeḥya deg At Dwala. Donc teqqareḍ azul i inebgi-inek. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt. Ta Samir Ḥadid. Ad d-rnuɣ les messages-agi-ni. Alors, salut, donc ad d-rnuɣ le message-agi. Aɣilas Ben Meẓyan. Yeqqar azul fell-ak a Redwan, i kečč i l'invité-inek Meẓyan Aqbayli, i terbaɛt n Berbère Télévision, i twacult-ik di Fransa, ula dɣa gma-k amecṭuḥ Amayas. Tanemmirt ay Aɣilas. Sami, yeqqar azul fell-awen, nessaram-awen taswiɛt lɛali sɣur Sami Buktit seg Uqbu. Tanemmirt a Sami seg Uqbu. Azul fell-awen, mes salutations i umeddakel-nneɣ Meẓyan Aqbayli, aseggas ameggaz, ar zdat, tuɣalin ɣer deffir ulac. Isem-ik ur d-tenniḍ ara di Facebook, isem-ik Naravas Frimus. Voilà. Nniɣ-t-id kan akka. Tanemmirt tameqqrant. Milis Manu, netta yeqqar, alors, i keččini isem-ik a gma-tneɣ, neɣ isem-im Samiya si Lpari. Donc, ad tesɛeddi azul d ameqqran merra i twacult-im seg Uqbu, ladɣa, surtout la fiancée, à tous les parents que, ur fhimeɣ ara acu d-tenniḍ, ta fiancée, anta i tebɣiḍ ad tqesdeḍ, et tous les parents, que Dieu te les garde. Tanemmirt, d nekkini i d-thedreḍ. Imawlan-iw, i tam-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, et bon courage pour Kamal Aqbayli, isem-is Meẓyan Aqbayli, a weltma-tneɣ, mačči Kamal, tɛawed-as, tkurijit-id, teqqar Meẓyan Aqbayli à la fin. Donc, Arezqi Ayt Ɛla, 45, c'est Orléans. D'accord, Orléans, ur tebɛid ara aṭas ɣef Lpari, attan juste après d akessar, 1 heure et demie de route akkagi. Azul fell-awen, tarbaɛt n Berbère Télévision, azul fell-ak a Redwan, azul daɣen i unaẓur-nneɣ daɣen i Meẓyan Aqbayli. As-iniɣ afud igerrzen, tebɣiḍ as-tiniḍ i weltma-k, neɣ i weltma-m, voilà, Ǧamal Belqesmi, as-tiniḍ i weltma-k Katia, amulli ameggaz, ma d la photo n Bibya, d Anzu Aɛzuzu. Ur fhimeɣ ara akk, teqqareḍ ma d la photo n Bibya d Anzu Aɛzuzu. Voilà, ad tbuddeḍ sslam-ik, Nna Ǧamila yellan di Fransa, tessarameḍ-as ḥellu, tebɣiḍ yiwet n taɣect n Saɛid Yefnan, neɣ Ḥakim Tidaf, gma-tneɣ, je te réponds chaque émission, il faut pas yettɛawad toujours Saɛid Yefnan, Ḥakim Tidaf, Saɛid Yefnan, Ḥakim Tidaf, mačči chaque émission. Répondiɣ-d yiwet n tikkelt, c'est bon. Ma d yella kina d wagini, tceggɛeḍ-aɣ-d ad teqqareḍ Enzo Ɛzuzu, s teɣzi leɛmer-is i ufrux-agi, Enzo, ma nezmer ad nesɛu juste un plan akkagi, ɣezfan ciṭuḥ, isem-is Zumi a Farid. Ad t-iḥrez Rebbi. Voilà. Nessaram ad yili d axalaf n rrbeḥ, ahat d winna ikemmlen akk, Inchallah, ayen i d-lḥan imezwura. Tanemmirt, Enzo. Donc, gma-tneɣ, am akken i d-nniɣ, Ḥakim Tidaf, teẓram akk nniɣ-awen-d yeḥbes ccna. D acu, nesɛa yiwet n taɣect i nesɛa, ad tt-id-heggiɣ ussan i d-iteddun. Saɛid Yefnan, nniɣ-awen, ncallah, ma yusa-d ar Fransa, xedem tadwilt, neɣ ma ulac daɣ tizlit-ines, ad tt-id-nesɛeddi, puisque teẓram aseggas-agi. Voilà. Yefnayen akkagi. Ma d yella kina, teẓram aseggas-agi, tidwilin, c'est beaucoup plus avec les chanteurs i yettilin sur le plateau yid-neɣ. Azul fell-awen a Redwan, Juba Lacoste, isem-ik akkagi, teqqareḍ tettsellimeḍ merra fell-aneɣ dagi, keččini di Teẓrut n At Bu Yusef di Micli, ad tsellimeḍ ɣef xali-k Faraḥat yellan di Kanada, akked gma-k Mulud, akked At Sɛid, akked inebgi i d-yusan ar Berbère TV, Meẓyan Aqbayli, tanemmirt-nwen. Tanemmirt, azul akk ɣef imezdaɣ n Teẓrut deg At Bu Yusef. Tanemmirt. Aḥmed si Ivry, ad k-qqar bonne année a Redwan, tanemmirt, ula d keččini, bonne année, aseggas ameggaz, azul i l'invité-inek, Meẓyan Aqbayli, tarbaɛt n Berbère Télévision, tanemmirt tameqqrant ɣef tedwilt-agi, c'est un bonheur de la regarder, même si avec ce qui se passe, c'est dur à être heureux. Voilà, tanemmirt a gma-tneɣ, pas de souci. Tikwal ilaq ad nettu, wa naẓ ar zdat. Azul sɣur Sami, donc teqqareḍ, je passe le bonjour à Laylous, Sofiane et Sami Moumni, qui sont à la Courneuve en train de faire la fête. Sami, tanemmirt kečči seg Uqbu. Tanemmirt a gma-tneɣ. Allez, Meẓyan, icbi Rebbi, ad nruḥ ar yiwet n tezlit nniḍen. Amek a Farid, iḥeqqa ad neṭṭef asiwel? Samia di Sarsal akka? Samia, azul. Di Val d'Oise. Azul a Samia. Ah, yegzem. Samia truḥ waqil. Yegzem usiwel-nni. Maɛlic, ad nruḥ ad nsel tura yiwet n tezlit, ad tt-id-nsel diɣ s le playback, en playback, yiwet n tezlit icebḥen s waṭas, ad d-nini sin imeslayen s lemɣawla fell-as, imi qqareḍ lwaldin, akkagi, tecbeḥ s waṭas, baba d yemma. Ini-aɣ-d melmi txedmeḍ tizlit-agi-nni, amek armi i tt-txedmeḍ? Tagi xedmeɣ-tt asmi xedmeɣ le premier album, juste deg studio tt-xedmeɣ et tout, mi kecmeɣ ad ssewjadeɣ akk lliɣ le premier album ad t-xedmeɣ. Icba-d Rebbi tajmilt i lwaldin, c'est la moindre des choses akk ara txedmeḍ. D nutni i ɣ-d-irebban, d nutni i ɣ-d-ismeɣren, d nutni d kullec. Donc, ma xedmeɣ-asen ass-agi tajmilt-agi, icba-d Rebbi, mebla mzeyya. Mebla mzeyya. Voilà, xedmeɣ-tt en 2010, dans le premier album. Voilà. Ad tt-hduɣ akk i lwaldin anga ma llan. U ad tt-id-hduɣ daɣen i nekkini, d wid aɣ-d-ittwalin akk. Lawan-agi. Si rebɛa tɣemmar n ddunit. Allez, ad nsel i tezlit-agi-nni sɣur Meẓyan Aqbayli, Lwaldin, donc ad tili di lxaṭer n lwaldin-nneɣ merra s teɣzi leɛmur-nsen, ma d igad i ɣ-yeǧǧan ṛṛeḥma d tameqqrant merra fell-asen, i lmend-nwen, Lwaldin sɣur Meẓyan Aqbayli. Donc, tizlit Lwaldin sɣur Meẓyan Aqbayli, tura ad tt-id-yaf umeddakel-nneɣ Farid kan. Donc, tizlit-nni Lwaldin, deg uḍebsi-nni amezwaru, tis sebɛa, akkagi-nni. Uqbel ad ḍilen akkin, ndama ur yettɣim deffir, lehna i yettqim d aɛwin, dderya-k deg-s ad tidir. Ihi ɣurwet, ilha wi ixeddmen lxir, ilha wi ixeddmen lxir. Ad icfu i lxir d ttṛab igenwan, di ddunit yelha wi xedmen leḥsan. Ṛebbam-iyi, temlam-iyi abrid n laṣel, win ittawin s ayen ilhan iteddun s leɛqel. A yemma d baba, a yemma d baba. Mi ara d-nennejmaɛ akken i nella deg uxxam, yettnecraḥ wul-iw mi ara wen-selleɣ ad hedṛem, tḥekkum ɣef wayen iɛeddan, tettweṣṣim ɣef wayen akk ilhan, tḥekkum ɣef wayen iɛeddan, tettweṣṣim ɣef wayen ilhan, tettweṣṣim ɣef wayen ilhan. Ad icfu i lxir d ttṛab igenwan, di ddunit yelha wi xedmen leḥsan. Ṛebbam-iyi, temlam-iyi abrid n laṣel, win ittawin s ayen ilhan iteddun s leɛqel. A yemma d baba, a yemma d baba. Ḥaseb widak i yewwin aɛwin ddnub lwaldin, ubben ur ẓrin fell-asen ussan ad d-zzin. Ayen i txedmeḍ ad k-yettwaxdem, yelha wi iteddun s uxemmem. Ayen i txedmeḍ ad k-yettwaxdem, yelha wi iteddun s uxemmem. Yelha wi iteddun s uxemmem. Ad icfu ɣi lxir d ttṛebga-nwen. Di ddunit yelha wi xedmen leḥsan. Tṛebbam-iyi, temlam-iyi abrid n laṣel, win ittawin s ayen ilhan iteddun s leɛqel. A yemma d baba, a yemma d baba. Ḍelbeɣ ɣur-k Sidi Ṛebbi, ḥader-iten, kra ɛedben fell-aɣ, d lǧennet azekka ara kecmen. Anwa yeddren asnir lxir, i wakken ad yelhen ad yidir. Anwa yeddren asnir lxir, i wakken ad yelhen ad yidir. I wakken ad yelhen ad yidir. Ad icfu ɣi lxir d ttṛebga-nwen. Di ddunit yelha wi xedmen leḥsan. Tṛebbam-iyi, temlam-iyi abrid n laṣel, win ittawin s ayen ilhan iteddun s leɛqel. A yemma d baba, a yemma d baba. Tanemmirt tameqqrant i Meẓyan Aqbayli, tizlit-agi icebḥen s waṭas ɣef lwaldin, yemma d baba, tili merra ilmend-nwen anda ma tebɣum tettwalim-d lawan-agi. Allez, newweḍ-d ar yiwen uḥric i nḥemmel, tḥemmlem s waṭas. Donc, ad nexdem aḥric-agi isteqsiyen, aḥric nekk d inebgi. Syin akka ad nuɣal ad nemmeslay ɣef l'actualité, syin akka ad nuɣal srid ad nsel i tezlit nniḍen sɣur Meẓyan Aqbayli, a tasekkurt-iw. Ar taggara ad nuɣal ad nemmeslay ɣef l'actualité-ines, aslam, u ad s-nekfu s yiwet n tezlit, ccɣel la chorale, Tafat, tecbeḥ s waṭas, aṭas. Ma iwak, uqbel kan nebdu aḥric-agi, ad d-ɣreɣ kra les messages s lemɣawla, sɣur Kusayla Nuhan, ttakiq azul fell-ak a Ṛedwan, non, Ǧilali akked Farida di Le Nord. Tanemmirt imi d-tɛerḍeḍ Meẓyan Aqbayli, nettmenni-as afud igerrzen, u tbuddeḍ tizlatin-agi-ni, tizlit-agi-ni, i yimawlan-nwen i yellan akka di tmurt, i watmaten-nwen, donc, kemmi, Ǧilal akked Farida, donc, i watmaten-nwen, i tiyessetmatin-nwen. Weltma, akked uḍeggal-nneɣ, voilà. Ah, donc, weltma-k akked wergaz-is, voilà, donc, akked warraw-is, Aylan, Aksil, bla ma tettu les beaux-parents-ines, donc, iḍulan-is, di Tewrirt Ɛemrus, tanemmirt-nwen, yennayer ameggaz, akkagi. Tanemmirt. Tanemmirt. Lamia Ḥamruni, nettat ad teqqar d Lamia si Montrouge, aḥuddu aḥunnu fell-awen, bonne continuation, Meẓyan Aqbayli. Tanemmirt, Lamia. Tanemmirt. Sami, waqila atan deg Uqbu, tugiḍ ad tfakeḍ les messages keččini, ha? D acu anwi tettuḍ akkagi? Ɣriɣ-d Lyalus, ad teqqareḍ Laylus, akked tmeddakelt-is Kahina, bla ma tettuḍ Sufyan, Sami, Yasin, bla ma tettuḍ Riyaḍ. Azul ad teqqareḍ i le chanteur i d-tewwiḍ yid-k, yesɛa une belle voix, Meẓyan Aqbayli. Tanemmirt. Tanemmirt-ik. Arezqi Wanas, keččini ad teqqareḍ, Muḥ Arezqi Wanas, azul a Ṛedwan, i Meẓyan Aqbayli diɣ, ça fait un grand plaisir. I ma ttwaliɣ tadwilt-agi-ni yecban tagi-ni, avec tous ces beaux mots, imeslayen-agi icebḥen s waṭas i d-teqqarem s tlelli tameqqrant di la télévision, di tiliẓri, d ayen ur nelli ara. deg useggas n 70. Donc, aṭas unerni ɣer zdat i yellan, le progrès, aṭas n ubrid i mazal diɣ ad t-neddu. Ilaq kan ur nesrusu ara ifassen, imi teqqareḍ, ayen nebɣa atan gar ifassen-nneɣ, ilaq, le destin atan gar ifassen-nneɣ, ilaq nekkni ad nxemmem fell-as. Tanemmirt, tanemmirt a gma-tneɣ. Wagi tmeslayeḍ-d ɣef tmaziɣt. Farid, le générique, Nekk d inebgi, tura ad nembaraz dagi nekkini akked Meẓyan Aqbayli. Nekk d inebgi. Voilà, teffrem-d le jingle-agi, Nekk d inebgi, am akken teẓram, Nekk d inebgi, d aḥric-nwen n teḍsa unecraḥ, anda tettwalim inebgi-nneɣ s wudem nniḍen, ilaq ad ixdem ayen as-d-iddun di tewriqin-agi, imi zik rriɣ-tt, tura tuɣal ɣas yufa-d asteqsi, ad ixdem, ad ixdem, en tout cas. Ad txedmem dès le début, bac. Voilà, mais oui, dès le début. Ad nserseɣ tiwriqin-agi ar dagi, akken ad teddmeḍ yiwet. Donc, asteqsi amezwaru ara k-d-fkeɣ, d asteqsi un peu ɣef wayen yeɛnan le journalisme, ɣef wayen yeɛnan ineɣmasen. Ineɣmasen neɣ imeɣnasen, akken k-yeɛǧeb, c'est des journalistes, en même temps militants. Ɣef yiwen umeɣnas, en même temps d aneɣmas diɣ, i yettwanɣan akka di tmurt n Lezzayer, Saɛid Meqbel. D asteqsi ay d-fkeɣ fell-as. Bɣiɣ i d-tiniḍ, i wakken ur k-ḥerṣeɣ ara aṭas, aseggas i d-ilul akk deg wanda i d-ilul. Bon, franchement, asteqsi-agi, nekkini wa, yeǧhed mliḥ. Ay d-tiniḍ mi yemmut, neɣ acu? Atan ini-yi-d mi yemmut, l'année i yemmut, akked deg wanisa-t. Yemmut la décennie noire, 92. 92. Akka. D awal aneggaru. 92, 91. D awal aneggaru. D awal aneggaru. Ddem yiwet n tewriqt a Meẓyan. Ddem yiwet n tewriqt a Meẓyan, d acu i d-iddan? Akka xir, ad tt-nebdu direct akka. Donc, tiɣratin i k-d-iddan, tura ad nesseɣret, yelha ad tt-nebdu s teɣratin. Donc, quand même, Saɛid Meqbel d yiwen umeɣnas, d yiwen n uneɣmas diɣen akin, yesɛan azal d ameqqran. Imi ilul-d, netta ladɣa qqaren-as, à peu près les années 50, non? Justement, netta d yiwen uneɣmas imi qqaren Mesmar Ǧeḥḥa. Ayɣer i s-qqaren Mesmar Ǧeḥḥa, Farid? Voilà. Xaṭer ixdem-d yiwet chronique, isem-is Mesmar Ǧeḥḥa, f annect-agi s-qqaren Mesmar Ǧeḥḥa. Donc, Saɛid Meqbel ilul-d ass n 25 di meɣres 1940 di Bgayet. Wa yettwanɣa di Lezzayer, di Alger, Lezzayer tamanaɣt, ass n 3 di décembre 1994, u netta ladɣa yella d win i d-ixelqen aɣmis Le Matin, yella diɣen akken le directeur-ines. Donc, il était fondateur et ancien directeur du journal Le Matin. Donc, il était assassiné le 3 décembre 1994 à Alger. Saɛid Meqbel, ṛṛeḥma d tameqqrant fell-as. Farid, xedmeɣ-d yiwet n tezlit n zzedwa, i wakken ad ɣ-d-isseɣret Meẓyan Aqbayli, tiɣratin n temdint, akked tiɣratin idurar. Ẓriɣ netta d-iḥekkeṛ i tid idurar, imi d mmi-s n wedrar. Saḥa azekka Farid Saḥel i tezlit. Mawek, mawek, tḥeḍreḍ ddurt-nni iɛeddan, tettaḍsaḍ ɣef yinebgawen-nni-inu. Winna, ass-a ḥeḍrent. Ḥeḍrent-d ass-agi. Tufiḍ-aɣ-d tizlit a Farid? Yak, ur kkat a gma ineṭṭeḍ. Tasekkurt-inu, ur kkat a gma ineṭṭeḍ, d tidet. Aql-i. Ata, maɛlic. Teẓriḍ amek, le but bac ad neḍs, mačči ad nẓer ma tessneḍ ad tesluwiyeḍ. En tout cas, tfehmeḍ d acu tiɣratin n temdint, tid n Balak txemmeɣ kan yiwen. Non, tin n temdint. Txemmeɣ d amussni wala kulli ḥal, parce que je suis pas spécialiste. Mais tin teẓriḍ la différence gar-as, tɛerḍeḍ ad txemmeḍ myal yiwet. Farid, ma ihwa-yak tzemreḍ, isem-is tizlit-nni Tasekkurt-iw, tesɛa lmuziga n zzedwa di l'album-nni amezwaru, d tizlit tis tis snat. Tis snat, voilà. Allez, nettraǧu ziɣen akken tiyawin deg uxxam n stut, teḍyet-d akk le plafond s yiwet. Ilaq ad d-iɛawen Ǧeṭṭa. Rǧu ad tserreḥ. Ah, serreḥ-as. Tella temdint. Ya, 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 ya. Tidi idurar. Rǧu, rǧu, ad d-uɣal la caméra ɣur-k. Ruḥ idurar. Hayda, ya Musi. Tanemmirt, yessen ad yeslu Meẓyan Aqbayli. Tanemmirt tameqqrant. Allez, asteqsi wis sin. Donc, tagi teddmeḍ-tt-id dayen, ad tt-id-nekkes. Asteqsi wis sin, wagini ɣef yiwen diɣen akin unaẓur, yiwen umeɣnas. Tura i d-nemmeslay fell-as, tura ad d-tsawel diɣen akin weltma-s, tura ad tceggeɛ message weltma-s. Lwennas Meɛtub, bɣiɣ i d-tefkeḍ anwa aseggas i d-yessufeɣ aḍebsi-nnes amezwaru, wisem-is le titre-ines. Aḍebsi-ines amezwaru, yessufeɣ-it-id en 1978. Aḍebsi, tizlit i d-tenniḍ. Isem-is, le titre uḍebsi-agi. De toute façon, ixdem-itt f tmeɣriwin et tout. Zemreɣ ara ak-d-iniɣ akka d acu le titre. Neɣ acḥal n tezlatin i yellan daxel? Nxemmem waqila sebɛa. D awal aneggaru. D awal aneggaru. Ddem yiwet n tewriqt. Normalement, waki, je suis sûr belli wwiɣ-t-id. Ddem yiwet n tewriqt kan tura. Non, mais tufiḍ-d azgen, ddem yiwet n tewriqt. Acu i d-iddan akka tura? Llan iḍebbalen. Ah, yecḍeḥ tiɣratin akka axir, tebda direct, ifassen-ik ruḥen swaswa ar wayen akken. Donc, Lwennas Meɛtub, ad t-iṛḥem Ṛebbi, netta yessufeɣ-d aḍebsi-ines amezwaru, d tidet, deg useggas 1978. Wallah, d ṛṛuḥ i tṛuḥ. D acu kan, aḍebsi-agi isem-is Ay Izem. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, Ay Izem. Yidir, d'ailleurs. Voilà, yettekka deg-s Yidir, ula dɣa llant deg-s setta n tezlatin, tizlit tamezwarut ladɣa isem-is Ay Izem, syin akkin tizlit Ifennanen, tizlit Aql-aɣ, tizlit Yal lferḥ-iw. Al-Flamingo. Mazal. Aǧa Farid, mazal. Mačči s tagi s ay yecḍeḥ. Donc, ad kemmleɣ akka tizlatin Meɛtub Lwennas deg uḍebsi-agi, Yal lferḥ-iw, akked diɣen akin Leḥbab-iw, Terriḍ ufiyi, terriḍ, isem-is, terriḍ anef-iyi, akka-gini. Donc, setta tezlatin. Tufiḍ-d azgen, mi cḍeḥ, ad tceḍḥeḍ am akken sinna winna. Rriɣ-d kan tizlit-nni n tura, ma yehwa-yak, ma yehwa-yak a Farid, ad d-ixdem yiwet n rreqsa-agi, tinna akken tasekkurt-iw, tis snat-nni deg uḍebsi amezwaru. Tin mi ad nsel ticki. A tasekkurt-iw, Meẓyan Aqbayli, tessnem-t, icennu-yawen-d, ibass-agi-nni, ad awen-d-yecḍeḥ. D acu twala les vidéos sur scène, iceṭṭeḥ-d. Aywa. Allez, Meẓyan. Ceṭṭḥeḍ sur scène, ih. Ɣezzif ass-a, dézoomé, ɣezzif. Allez, Meẓyan, allez. Allez. Yal Mḥemmed, ikkes Tizi Wezzu. Yal Mḥemmed, ikkes Tizi Wezzu. Yal Mḥemmed, ikkes Tizi Wezzu. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant i Meẓyan Aqbayli, twayam yessen ad yecḍeḥ. Tanemmirt, ad asteqsi wis tlata. Ruḥ ad d-iniɣ aḍebsi wis tlata, maca tagi, ncallah, ad nemmeslay ticki. Aḍebsi wis, isem-is, asteqsi wis tlata, i d-fkeɣ inzi, i d-fkeɣ azgen-ines, kečč i d-tkemmleḍ azgen wis sin. D'accord? Ouais. Tewwiḍ-d iman-ik ciṭuḥ akka n yinzan. Qqaren-as at zik-nni, ixxamen n medden weɛren. Ixxamen n medden weɛren. Ttarran. Surtout ɣef tesyatin, ma jujt. Ixxamen n medden weɛren. Mi ara beddit ixxamen, ad ruḥent ad zedɣent deg yixxamen n yergazen-nsent. Ttarran. Tessneḍ-t neɣ ala? Wallah, ad ɛreq i yeɛreq, wallah, ar t-ssneɣ mi. Donc, tura t-id-mmektaɣ ad d-tmeyyut n twerqet. Bon, ǧu, efk-iyi ciṭṭaḥ. Ah, ruḥ. Quand même, ki xerẓem. Et parce que tenniḍ-d ur cfiɣ ara. Medden weɛrent. Ad d-tmeyyut ihi. Acu i k-d-iddan akka? Fi. Le, 10 les pompes. Eh ben, lḥeqt-d les pompes direct yestali. Donc, inzi-agi qqaren-as ixxamen n medden weɛren, m'ur nɣin ad sḍeɛfen. Voilà, win ma zewǧet s ixxamen n medden, ula dɣa zik-nni lwacul et tout. Alors, icba Rebbi dagi ad d-tekfuḍ, Allah ibarek, puisque cci d aɣezfan, ad txedmeḍ 10 les pompes, ad tɛerḍeḍ. Puisque mu d-texdimeḍ 10 les pompes, ad txedmeḍ tinna akka-agi, amek i d-tenniḍ, les 10 centimes. Alors, qqim-d dagi-nni, xemmit-id akka ar dinna. Neɣ, i wakken ad d-tbaneḍ, ad k-id-walin wid d-yettwalin, d akken txedmeḍ. Akka-agi-nni, xdem-d les pompes. Voilà. Ixiḍ-agi ad t-id-nejbed ar d-ittekkes. C'est une punition. Une punition, allez. Meẓyan Aqbayli, 10 les pompes avec une petite musique, ma wa Farid. Amek? Tura, ruḥ, c'est le plan large. Allez. Yiwet, snat, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmanya, tesɛa, 10. Très bien. Afus mezyan. Tanemmirt tameqqrant i Meẓyan Aqbayli, xedmeɣ-d 10 les pompes, yerna elles étaient parfaites, qeɛdent, vraiment rien à dire, bravo. Qay tessagdeḍ-iyi, tenniḍ-d cwiya kan, nniɣ-as ur ttizmir ara. Acḥal akka xedmeɣ ɣer sport quand même. Alors, asteqsi wis rebɛa. Ay d-fkeɣ asteqsi-agi ɣef terbaɛt n la JSK. Tḥemmleḍ tarbaɛt n la JSK. Donc, teqqareḍ-as u txedmeḍ ladɣa yiwet n tezlit fell-as. Donc, ad k-fkeɣ asteqsi-agi, Farid yezmer ad ɣ-d-inadi anda tella tezlit, ad d-isɛeddi juste un petit extrait, ad fakeɣ asteqsi-agi-nni, deg uḍebsi amezwaru. Tis setta deg uḍebsi amezwaru. Ama fkiɣ aḍebsi-agi a Farid, ama fkiɣ aḍebsi-agi, ama fkiɣ asteqsi-agi. Tarbaɛt n la JSK tewwi la Super Coupe, anwa aseggas? 81. La Super Coupe d'Afrique. Ouais, 81, sans doute. D awal aneggaru. D awal aneggaru. Ad d-tmeyyet n twerqet-i. D awal aneggaru. Neɣ 82, 82. C'était fait, tis setta deg uḍebsi amezwaru. Neɣ 82. Donc, tis setta deg uḍebsi amezwaru. Tenniḍ-d awal aneggaru, ddem yiwet n twerqet akka i d-tefka tiririt. Nniɣ-d la Super Coupe d'Afrique. D acu i d-iddan? Imiter quelqu'un. Et voilà. Donc la Super Coupe d'Afrique, terbeḥ la JSK, terbeḥ-itt aseggas 1982, di temziz, isem-is di tilɣuɣa de la fraternité i d-thegga la Côte d'Ivoire. Voilà. Et la Côte d'Ivoire, thegga-tt-id terbaɛt n la Côte d'Ivoire, donc c'est le tournoi de la fraternité. Timlilit n taggara tejmeɛ-d gar terbaɛt n la JSK akked terbaɛt n tdukla n Dwala, tekfa s umɛadal 2 ɣer 2. Terbaɛt n la JSK terbeḥ tabuqalt-agi s 5 iswiyen ɣer 4. Dwala. Voilà, Dwala. Tidukla Dwala. Dwala, c'est la capitale, Gwinat isem-is, la capitale, le Cameroun. Donc, sin akkin imir mačči d tunṣibt i tella. D acu terbeḥ-itt, tuɣal d tunṣibt. Mbeɛd mi tuɣal d la CAF i tt-id-ittheggin, tewweḍ terbaɛt la JSK timlilit n taggara seg wass n 96. Malheureusement, texṣer-itt di l'Afrique du Sud, zdat terbaɛt Orlando Pirates, s yiwen iswi ɣer ulac. 81, 81, 81, tewwi la Ligue des Champions. La Ligue des Champions. Après 82, là, tewwi la Ligue des Champions. Non, c'est 80, 82. Et en tout cas, la Super Coupe d'Afrique, Guinée. 80, c'est 92, c'est 92. Alors, la Coupe des Coupes, 95. Fiya tani après. Donc, iwakken ttḍeggireɣ i lweqt, imiti-yaɣ-d abɛaḍ. Abɛaḍ akka i tessneḍ, ixeddem les gestes, neɣ yesseḍsay, neɣ ẓran kan, neɣ un journaliste ma tettwaliḍ à la télé, neɣ acennay, neɣ anwa i tzemreḍ ad d-imitiḍ. S wayen k-iɛeǧben. Ilaq un journaliste, neɣ n'importe qui. N'importe, imiti-yaɣ-d yiwen, c'est tout. Amek a Farid? Yessin ara, nekk d juste ssineɣ ara. Mselxir fell-awen a tarwa. Lɛeslama-nwen. Amek akka akk tettilim? Ah, Buzi Meẓyan, kemmez, kemmez, lɛayla. Ad wen-iniɣ azul fell-awen i merra syaki si Berbère Télévision. Ssarameɣ ad tesɛeddam yid-neɣ lewqat igerrzen. Wallah. Ah, d ayen kan, yeḥwaǧ-it a Farid i les dessins animés. Bon, c'est un don, l'imitation de voix, école. Vraiment, bravo, on dirait d'abord, gmar, akka tewwiḍ-tt-id, chapeau. Neɣ a Farid? Amek baba gmar di l'émission? D tidet. Alors, asteqsi aneggaru wis xemsa, cwiya f l'astronomie. Ihi, tewwiḍ-id kra isteqsiyen ass-agi. D asdegdeg d aya. Tifextin, ini-yi-d anta la planète i d-iqerben le plus ar yiṭij. La planète la plus proche du Soleil. Di le système solaire. Vénus, non? Vénus. D awal-ik aneggaru? Non, Vénus, Mars. Iqerben. Eh, plus ɣer yiṭij. Vénus, je pense. D awal aneggaru? Nniɣ-d, mačči d awal aneggaru, mais bon. Eh, mais parce que obligé ad neddu di tedwilt, yetteddu lḥal. D awal aneggaru. D awal aneggaru, ddem yiwet n tewriqt ihi. Tiniḍ-iyi-d d acu i d-yeddan d taneggarut, en tout cas. Joue le comique. Farid Rabeḥ, le comique. Eh, donc, tu prends l'autre agini, puisque textareḍ txedmeḍ-d l'imitation bac ad tselseḍ. Donc, tinna le méchant. C'est le méchant. Voilà, uqbel ad txedmeḍ le méchant, ad d-rreɣ ɣef usteqsi-agi, la planète la plus proche du Soleil, c'est le Mercure. Mercure. Donc, la planète-agi i d-iqerben aṭas ar yiṭij, la planète Mercure, elle est très chaude, teḥma aṭas, aṭas, terɣa, imi teqreb ɣer le Soleil, ula dɣa dinna yettecraq-d yiṭij mertayen deg wass, i d-yettnekkar yiṭij, u tettwaxdam ladɣa 70% s wuzzal, avec le fer, 70% du fer. Donc le soleil, il se lève deux fois par jour. Elle est trois fois plus petite que la Terre. Yettsemma, la planète-agi Vénus, mecṭuḥet tlata iberdan ddaw lqaɛa. Voilà. Donc, d wigi d isteqsiyen, ad k-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi d-terriḍ fell-asen. Uqbel, tanemmirt akk ɣef mazal l'information-agi ɣef tanemmirt, uqbel kan nekfa aḥric-agi, mazal ad ɣ-txedmeḍ le méchant. Mi ara tzeɛfeḍ ar iman-ik, atan aql-ik-id tura tzeɛfeḍ au point le plus d asawen, amek? Ha, ad tuɣaleḍ ad d-tawiḍ isteqsiyen cwiya, wigi-agi. Dayen, neɛya seg-sen. Oh. Akka i tzeɛfeḍ, d ayagi. Nsiya, ur nettzeɛf ara, mais bon. Allez. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i Meẓyan Aqbayli. Alors, Farid, tzemreḍ ad ɣ-d-tesɛeddiḍ un petit extrait deg uḍebsi-nni amezwaru, tis setta, tizlit ɣef la JSK. Tizlit ɣef la JSK, ad nsel un petit extrait deg-s. Xedmeɣ-tt 2010. 2010 i txedmeḍ tizlit-agi. Azul fell-awen, idurar ɛlayen sɣur Ḥsen Uslimani, iceggeɛ-d la photo-agi-nni, idurar n tmurt n Leqbayel, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Simi ara d-yaf umeddakel-nneɣ Farid Saḥel tizlit-agi-nni. Slimi Hamid, le premier journaliste assassiné est Tahar Djaout en 1993, dire que Saïd Meqbel est en 1900. Voilà, donc, d tidet a gma-tneɣ Hamid. Tahar Djaout, netta yettwanɣa aseggas n 93, u netta i d amezwaru. Ɣef annect-agi, Saïd Meqbel, netta d wis yettwanɣa aseggas n 94. Le message-agi sɣur, est-ce que ɣriɣ-t-id le message-agi? Milis Manu, ɣriɣ-t-id le message-inu a weltma-tneɣ, munɣin ad sḍeɛfen. Terriḍ-aɣ-d ɣef sgellina, ɣef usteqsi-nni i s-d-tefka i Meẓyan Aqbayli. Alors, Farid, tewjed? Ur k-nesliɣ ara. Xaṭi, wagi wis sin, deuxième album, wagi. Non, c'est le premier album. C'est le premier album, tizlit tis setta. Wagi le deuxième. Wagi tesɛedda, c'est le deuxième album. Ɣef annect-agi, Dali, c'est le premier album, anda akken tella, bon, mačči, anda akken tesɛedda tasekkurt-iw, tasekkurt-inu. Din i tella tizlit tis setta. Lweqt itteddu, ah. Ouais. Voilà, donc xaṭer juste après ad nsel i tezlit tis uqbel taneggarut, ad d-is-teqqareḍ Tasekkurt-iw. Donc tizlit-agi ɣef la JSK txedmeḍ seg useggas 2010, imir ladɣa, avril, xaṭer la JSK tewweḍ ar temlilit n uqbel taggara, les demi-finales la Ligue des Champions d'Afrique. Fac-agi s-teqqareḍ i tezlit-agi, JSK tuɣal-d am zik, ur ẓriḍ ara akka tuɣal. Ah, franchement, kan imir-nni i d-nniɣ ṣṣeḥ, nekk xedmeɣ-tt déjà d tajmilt, mačči par rapport zeɛma. Nihni leɛben les demi-finales octobre, novembre et tout, nekk xedmeɣ-tt mois d'avril, donc urɛad akk wwiḍen. Nniɣ-as balak ad newweḍ. Ça y est. Voilà. JSK. Imaziɣen dduklen d tirni. Ay adrar ḥader arraw-ik. Deg leɛnaya tgelda igenni. JSK, JSK, tuɣal-d am zik. Imaziɣen dduklen d tirni. Ay adrar ḥader arraw-ik. Deg leɛnaya tgelda igenni. Voilà, tagi d tizlit i txedmeḍ tarbaɛt la JSK. Malheureusement, la JSK taggara-agi atan tḥekku-d, c'est une chanson xedmeɣ-tt, tḥekku-d akk ɣef umezruy n JSK. Parce que JSK n wass-agi, nekkini, tzemreḍ ad d-tiniḍ, ur s-ttsemmiɣ ara JSK, imi ur d-tefki ara udem-nni i d-ttakken wat zik. Ad d-yawi un certain joueur, tettouchi combien de millions. Franchement, terbeḥ neɣ texṣer, netta yerbeḥ. Joueur. Mi zik, ad tafeḍ balak ttawin-d ccehriya-nsen kan akka am ixeddamen nniḍen. Yernu ad tafeḍ leɛben seg wul. 10000. Bah oui, d tidet. Alors, donc, mi awal-ik a Farid, ad nsel i tezlit-agi uqbel taneggarut, yelli-s n Tizi Uzzu, isem-is Tasekkurt-iw. Tasekkurt-inu. Tasekkurt-inu, ad tt-id-tecnuḍ en playback, sin akka ad nuɣal ad nemmeslay ɣef l'actualité-inek, d acu tettheggiḍ, u ad tt-nekfu s tezlit nniḍen révolutionnaire akin, Tafat. Voilà. Donc, i lmend-nwen i merra, Tasekkurt-iw sɣur Meẓyan Aqbayli. Ya Nna Mḥemmed, yelli-s Tizi Wezzu. Ya Nna Mḥemmed, yelli-s Tizi Wezzu. A tasekkurt-inu, a tasekkurt-inu, a tasekkurt-inu, a tasekkurt-inu. Ya Nna Mḥemmed, yelli-s Tizi Wezzu. Ya Nna Mḥemmed, yelli-s Tizi Wezzu. Ya bɣiɣ ad nemlil yid-m ara ɛaceɣ, yeɛni k-ttawil lewqam txedmeɣ. Ya bɣiɣ ad nemlil yid-m ara ɛaceɣ, yeɛni k-ttawil lewqam txedmeɣ. Tayri ur tt-nekdil, d kemm i ḥemmleɣ, ul ur yettbeddil, lukan ad mmteɣ, ul ur yettbeddil, lukan ad mmteɣ. A tasekkurt-inu, a tasekkurt-inu, a tasekkurt-inu, a tasekkurt-inu. Ya Nna Mḥemmed, yelli-s Tizi Wezzu. Ya Nna Mḥemmed, yelli-s Tizi Wezzu. Ya kemm i ḥemmleɣ, ur telli tis snat, muḥal ad beddleɣ, ul ur yettmettat. Ya kemm i ḥemmleɣ, ur telli tis snat, muḥal ad beddleɣ, ul ur yettmettat. S tayri-m drewceɣ, tifeḍ akk lxalat, d tamenzut i ssneɣ, d kemm i d tifrat, d tamenzut i ssneɣ, d kemm i d tifrat. A tasekkurt-inu, a tasekkurt. ɛaceɣ, i leɛmer-iw yid-m, yid-m alma mmuteɣ. Aṭas i yebɣan, nekk ur t-ḥwaǧeɣ. Aṭas i yebɣan, nekk ur t-ḥwaǧeɣ. A tasekkurt-inu, a tasekkurt-inu, a tasekkurt-inu, a tasekkurt-inu. Ay a Mḥemmed, yelli-s Tizi Wezzu. Ay a Mḥemmed, yelli-s Tizi Wezzu. A tasekkurt-inu, a tasekkurt-inu, a tasekkurt-inu, a tasekkurt-inu. Ay a Mḥemmed, yelli-s Tizi Wezzu. Ay a Mḥemmed. Voilà, tanemmirt. Tizlit-agi icebḥen s waṭas sɣur Meẓyan Aqbayli. Ay a Mḥemmed, yelli-s n Tizi Wezzu, a tasekkurt-inu. Voilà, tili meṛṛa ilmend-nwen tezlit-agi tecbeḥ s waṭas. Ad ẓreɣ kan ma llan kra n les messages ad d-ɣreɣ s lemɣawla uqbel ad nekfu. Ḥasen Uslimani, tanemmirt a gma-tneɣ, tceggɛeḍ-iyi-d les photos n udfel, tanemmirt-inek ɣef les photos-agi-nni i meṛṛa. Ma d yella kra d gma-tneɣ, seg llin waqila ɣelṭeɣ-d d acu d-nniɣ, ak-iqqar la capitale n Cameroun, d ṣṣeḥ a gma-tneɣ, la capitale n Cameroun, c'est Yaoundé. Nekk seg llin mi ruḥeɣ nniɣ Douala, c'est pas la capitale Douala. Xemmemeɣ l'équipe-nni de football. Telɛeb déjà yid-sen JSK, Douala. Telɛeb diɣ akked Tonnerre Yaoundé. Tonnerre Yaoundé, c'est l'équipe de la capitale. La Tonnerre Yaoundé. La Tonnerre Yaoundé, c'est la capitale. Donc, tarbaɛt-agi la capitale. Voilà, u tella l'AS Douala, akka i s-qqaren normalement, diɣen akkin, nettat, c'est à côté. Voilà, Meẓyan Aqbayli, newweḍ-d ar kra isteqsiyen. Akka, gad Douala. Rrif Tgemmunt n Lejdid. Meẓyan Aqbayli, meslayeɣ ciṭuḥ ɣef l'actualité-inek tura. Ad smektiɣ kan seg llina mi d-newwi aḥric-nni cwiṭ cwiṭ. Tewwḍeḍ-d 2010, tessufɣeḍ-d aḍebsi amezwaru. Imi teqqareḍ, amek i s-tsemmaḍ i uḍebsi-agi? Aṭas n, llant deg-s tmanya n tezlatin. Mačči d lebɣi-w. Mačči d lebɣi-w. Tasekkurt-inu, ẓriɣ tḥemmleḍ-iyi, d kemmini ma ulac ala, ayɣer, ayɣer, JSK tuɣal-d am zik, yemma d baba lwaldin nesla-yas-d, afrux n yiḍ. Wagini d isem-is d aḍebsi amezwaru. Aḍebsi wis sin tessufɣeḍ-t-id deg useggas n 2012, imi tsemmaḍ akkagi Tabrat n lḥubb-iw. U deg-s diɣen akkin aṭas n tezlatin, ladɣa Tabrat n lḥubb-iw, tella tezlit A tamurt, tella tezlit Yelli-s n tmurt-iw, tin imi d-nesla sgellin, Ḥemmleɣ-kem a tuzyint, Amennuɣ yettkemmilen nesla-yas daɣen, Wali kan wali, Tafat as-d-nsel yis-s ad nekfu tadwilt-agi, Urgaɣ temmuteḍ, A lwaldin daɣen, et puis la reste-nniḍen snat n tezlatin-agi, c'est le DJ, donc remix et instrumental. Donc d ayen igerrzen s waṭas. L'actualité-inek tura, d acu akkagi la k-tessewjadeḍ, la kra n ujdid? Bon, ssewjdeɣ-d aḍebsi wis tlata. Prépariɣ-t apparemment en 2014. Mais comme j'avais des empêchements, parce que aṭas i yeẓrin ara qqaren-iyi-d akka, acuɣer a Meẓyan tɛeṭṭleḍ et tout. Nekkini ur lliɣ ara du genre-nni yettpubliyin, voilà, helkeɣ neɣ xedmeɣ aya, tu vois, amek. Donc j'ai passé un petit moment akken un peu dur, voilà. Helkeɣ, du coup, ǧǧiɣ même axeddim-inu, parce que mazal-iyi kan les finitions pour le troisième album. J'étais obligé, mačči akken qqaren akken, mačči d ul-iw i ken-yeǧǧan, d taswiɛt i d-yennan akka. Mi tura aql-i-d, ad d-iniɣ, ass-n ad nzi Rebbi, uɣaleɣ-d am zik, neɣ ama ahat axir, ad awen-d-awiɣ aḍebsi wis tlata yeččur d aṭas n tuffirin i yellan daxel-is, d ayen ara wen-iɛeǧben. Uladɣa deg uḍebsi-agi-nni, tizlatin, tzemreḍ ad d-tefkeḍ un petit aperçu, puisque tenniḍ-d yewjed presque, mazal kan ad yeffeɣ, mazal kan les finitions. Bon, zemreɣ kan ad xedmeɣ kan un petit extrait d'une chanson. Allez, un petit extrait deg wabɛaḍ n tezlatin i k-iɛeǧben deg-s. Qqimeɣ la m-d-ttḥessiseɣ, yettbaneḍ-iyi-d tugadeḍ. Tenniḍ-iyi-d deg-k ɛecqeɣ, ugadeɣ ad k-tawi tayeḍ. Ah, kemm tettruḍ, nekki ḥezneɣ. Kemm tettruḍ, nekki ḥezneɣ. Ay ad helkeɣ ma yella thelkeḍ. Ah, a tenniḍ-iyi yes-k i zhu, a tenniḍ-iyi yes-k i zhu. Ama truḥeḍ, ddunit-iw truḥ. Ah, qqimeɣ la m-d-ttḥessiseɣ, yettbaneḍ-iyi-d tugadeḍ, yettbaneḍ-iyi-d tugadeḍ, amzun d acu kem-yuɣen, amzun d acu kem-yuɣen. Tenniḍ-iyi deg-k ɛecqeɣ, yugadeɣ ad k-tawi tayeḍ, yugadeɣ ad k-tawi tayeḍ. Fell-i ad ɛeksen wussan, fell-i ad ɛeksen wussan. Kemm tettruḍ, nekki ḥezneɣ, ad helkeɣ ma yella thelkeḍ. Kemm tettruḍ, nekki ḥezneɣ, ad helkeɣ ma yella thelkeḍ. Tenniḍ-iyi yes-k i zhu, ma ulac-ik ddunit-iw truḥ. Tenniḍ-iyi yes-k i zhu, ma ulac-ik ddunit-iw truḥ. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i Meẓyan Aqbayli, wen-d-yewwin akka abruy di tezlit-ines tamaynut, deg uḍebsi-ines amaynut ara d-yeffɣen, ayɣer ala, 2016-agi, d annect-agi i k-nessaram. Ssarameɣ ad awen-teɛǧeb. Ncallah. En tout cas, telha mliḥ, tgerrez. Ça fait plaisir. Alors, uqbel ad d-uɣaleɣ kan kra n yisteqsiyen d ictiṭuḥen kan i d-nniḍ ameslay, ameslay. Farid Saḥel, nesɛa kra n les vidéos akken i nettaḍsa ad t-id-nesɛeddi. Fiḥel ljingle, puisque lweqt iruḥ. Ad tt-id-nezwir i tezlit le gardien de but-nni, d yiwen umcic, le gardien de but, d acu xemmeɣ-as kra les commentaires akken d kra les matchs n zik n la JSK iqdimen. Ar as-d-nsel. Tmanya n tbuqalt n Lezzayer, Ɛli Riya, lqebṭan تاع la JSK, تاع la JSK. Iswi! Iswi amezwaru la JSK, inez ucebbak sɣur tarbaɛt la JSK, Ɛli Riyal, i yesɛeddan iswi amezwaru, tiyita n lpenalti tamezwarut. Tiyita n lpenalti-nni ad tt-ixdem Sid Ahmed Ɛawaj i lfayda n terbaɛt la JSK. Anfray n temlilit iṣfer, bɣiɣ ad twaliɣ. Iṭṭef-itt-id Zimamuc. Iṭṭef-itt-id Zimamuc. Et voilà, iṭṭef-itt-id Zimamuc. Ad d-yerr ddabex Malik Ɛesla zdat amyurar Sigar. Imahat ad tt-id-yerr Malik Ɛesla, d annect-agi nessaram. Nessaram Malik Ɛesla ad d-isseɛdel agemmuḍ. Fell-ak i nettkel a Malik Ɛesla. Err-itt-id a Malik. Wa, yerra-tt-id Malik Ɛesla! Yerra-tt-id Malik Ɛesla! Igerrez! Igerrez Malik Ɛesla, yeṭṭef-d ddabex-agi. Igerrez Malik Ɛesla. Ah, Ben Crif, a Rebbi, a Rebbi ɛziz. Yerra-tt-id Zimamuc. Yerra-tt-id Zimamuc, akka. Zimamuc yerra-tt-id. Iban Ben Crif. Sɛeddi tarbaɛt n la JSK. Ibuṣi zdat Zimamuc. Ibuṣi zdat Zimamuc. Ibuṣi zdat Zimamuc. Ibuṣi! Iswi! Iswi sɣur Ibuṣi, igerrez Ibuṣi, yesɛeddi iswi. Contre-pied. Contre-pied Ibuṣi. Lpenalti qbel taneggarut i terbaɛt n l'USMA n Lezzayer, imahat aɣ-d-yerr, aɣ-d-yerr, yeṭṭef-itt-id Malik Ɛesla! Wah, yeṭṭef-itt-id! Yeṭṭef-itt-id Ɛesla! Malik Ɛesla yerra-yas-d i Zimamuc! Lferḥ meqqren si tama n Leɛruc, sufella n wannar n Ɛumar Ḥamadi Buluɣin, igerrez, igerrez Malik Ɛesla! Yeṭṭef-itt-id, yeṭṭef-itt-id Malik Ɛesla, la JSK tɛedda ar uḥric wis tmanya. Ma yeṭṭef-itt-id Malik Ɛesla, ma yeṭṭef-itt-id! Ah! La JSK di les huitièmes de finale! Yeṭṭef-itt-id Malik Ɛesla! Ad tɛedda la JSK! Ad tɛedda la JSK! Ad tɛedda la JSK, azul a ma tesɛiḍ akk sani tɛedda. Akka d-iniɣ d akken, évidemment, le commentaire-agi d sya, mačči d amcic-nni d-commenter, ah, c'est des commentaires iqdimen, les matchs la JSK d-commenter akka-agi, par amour, justement, la JSK, kkseɣ-d les commentaires-nni, yesqeɛden akk d umcic-agi-nni, imcac-agi i ileɛben abalu. Voilà. Tella yiwet la vidéo nniḍen, dima d amcic asekran a Farid, imi tikwal aṭas i iḥemmlen akka ad fken ccrab i lḥiwan-nsen, ad ẓren amek ara xedmen. Wagi yefka-yas meskin i umcic-ines ccrab, ur yefhim ara akk, iruḥ akk deg-sent, tid n wali. Voilà. Meskin, d ayen ur yefhim ara akk, yezzi, ɛeqq-is, iruḥ gauche droite. Ad yecɛef ssekran. Ad yecɛef ur yessekr ara. Voilà, win ur sekren d ayen n diri. Alors, Meẓyan Aqbayli, nessaweḍ-d kra isteqsiyen ineggura. Ad k-d-iniɣ kan, i d-tiniḍ en un seul mot, kra les mots, imeslayen, i d-tiniḍ qu'est-ce que ça représente i keččini. Ma nniɣ-ak-d, ad tt-id-nezwir, allez, ad tt-id-nezwir di At Lqasem, At Buɣerdal. Din i d ṛṛuḥ-inu, din i d-flaliɣ, din i d-mɣiɣ, d akal n lejdud-inu. Ad sen-ssawaḍeɣ sslam d aḥmayan, syagi, si baba. La Kabylie, tamurt n Leqbayel. D iseɣ, d amennuɣ, d amezruy. Kif kif d ṛṛuḥ. Lwennas Meɛtub. D idammen. Franchement, Lwennas, ma sleɣ i tuɣac-is, kan rekmen idammen. Franchement, c'est ça. Parce que kan, yefka idammen-is ɣef teqbaylit, donc. Mani ay tarbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel, la JSK? Ilmeẓyen n Leqbayel, ça représente, ini-d, tamurt n Leqbayel merra, d idurar n Ǧerǧer, d iseɣ n Leqbayel, voilà. Anwa akk d, la tt-id-nezwir, le mauvais souvenir i tesɛiḍ ar tura kan di ddunit-ik? Le mauvais souvenir. Asmekti akk. Asmekti n diri, franchement, d lehlak i helkeɣ. Akked l'accident xedmeɣ en 2012, j'ai fait, xedmeɣ un accident mortel, anida, yeɛni, mačči akken qqaren akken, lḥemdullah. Teččur ara, salamat. Leɛmer-ik. Voilà, salamat. L'accident vraiment mortel, mais nekkini ffɣeɣ-d salamat, ur sɛiɣ d acu agram, ur yuɣ wara. Par contre, ma twaliḍ acu yeḍran d le véhicule, ṭumubil, c'est vraiment, ad tweḥceḍ. Akked lehlak daɣen, c'est les deux, vraiment, les mauvaises souvenirs. Smektiyen akk. Les mauvais souvenirs, inchallah, d ayen iɛeddan kan. Le plus beau souvenir, tura tesɛiḍ asmekti akk lɛali? Asmekti lɛali, asmekti lɛali, aṭas, aṭas, aṭas ismektiyen i sɛiɣ. Ur zmireɣ ara akka ad k-d-fkeɣ akka yiwen, mais bon, ad ɛerḍeɣ. Yiwen anida tesmektiḍ-t-id, voilà, si yufrar-d. Asmekti akka kan swayes i yessefraḥen. Déjà, asmi xedmeɣ le premier album, j'étais vraiment très content. Parce que c'est ma première expérience. C'est le rêve, exactement. C'était vraiment mon rêve. Nniɣ-ak-t-id zgelli, nniɣ-ak-d d akken di temẓi-inu, ssarameɣ ad uɣaleɣ am icennayen-nni i d-ttɣenniɣ, i ttwiḥemmleɣ. Donc, d wagi. D winna. D ayen igerrzen. Tura ad uɣaleɣ ɣur-k, efk awal n taggara, ma bɣa ad tselmeḍ ɣer les messages-agi, sellem ɣawla, sɣur Hacmi Ulnasi, tanemmirt, tceggɛeḍ-aɣ-d aṭas les photos, Yidir s teqbaylit, n tmurt n Leqbayel, d ayen igerrzen a gma-tneɣ. Tanemmirt-inek, imi teẓriḍ lweqt yeǧǧa-yaɣ, puisque Arezqi Maǧan, netta di Rueil Malmaison, yeqqar azul fell-ak a Redwan, aseggas ameggaz i keččini, la santé, l'invité-inek Meẓyan Aqbayli, aseggas ameggaz i Imaziɣen anda ma llan di ddunit, Isamiya di Sarsal d twacult-is, Ǧuhar di Barbas d twacult-is, Nura di Sɛida d twacult-is, taddart-ik a Si Yusef, imi ula d kečč n At Buɣerdayt, tettmenniḍ-as bonne année, aseggas ameggaz, teqqareḍ i kečč a Redwan. Tanemmirt tameqqrant a Dda Arezqi di Rueil Malmaison. Azul fell-awen, une autre fois, je demande à votre invité une chanson de Matoub en live si vous avez encore du temps. Mais maintenant, live, ass-agi atan yeǧǧa-yaɣ lweqt, yedda-yaɣ, déjà snat n sswayeɛ-agi. Kamal Ǧarun, azul a Redwan, Kamal Ǧarun si Annemasse. Annemasse. Donc, teqqareḍ azul fell-ak, azul i Meẓyan Aqbayli. Tanemmirt i Meẓyan, twalaḍ la photo n baba-k à l'école n Lemṣella, ça fait un grand plaisir. Apparemment, iwala-d la photo n baba-s wagi, Ɛid Ccix baba-s neɣ d acu-t. Tanemmirt-ik ula d keččini. Tigini, justement, Meẓyan Aqbayli, ad t-id-nwali. Atan au fond à gauche, d winna deffir ccix-nni d asawen. D winna d Meẓyan. Apparemment, d wihin-nni. U dagi, atan di au fond à gauche, tberṭut-inna tazegzawt akked tcebḥant. Le bleu akked ucebḥan. Dagi, par contre, lliɣ lqedd-inu. Telliḍ d awezyan, après twayeḍ txeddmeḍ lbasket, ɣezzifeḍ. Voilà. Dihin, juste, voilà. Akka, lǧiha-agi. Lǧiha-agi. Tanemmirt. Les souvenirs n temẓi. Tanemmirt, les souvenirs Meẓyan. Tanemmirt. U le message aneggaru sɛiɣ dagi, c'est le message n yemma. Nettat Werdiya Sɛid i Txuyect At Ɛettu. Bon, attan Alger Plage, ak-teqqar azul fell-ak a Redwan, azul i unebgi-inek Meẓyan Aqbayli, tettmenniḍ-as afud iǧehden. Teqqar azul akk i wid i ixeddmen di Berbère TV, tebɣiḍ ad tɛeddiḍ azul akk évidemment i watmaten-iw, yessetma, arraw-nsen, tiyawin-nsen, argazen-nsent. U tebɣiḍ ad trebḥeḍ l'anniversaire, amul ameggaz i weltma Zuhra, i yellan dagi di Fransa, tettmenniḍ-as donc teɣzi n leɛmer akked wergaz-is Murad, d mmi-s Amayas, u tceggɛeḍ-iyi-d donc la photo-agi akk d Zuhra, évidemment. Anida akka ad tt-id-afeɣ, raǧu kan, ad dduɣ ad tt-id-xemmeɣ dagini, akken ur teččeḥ ara. Voilà, donc ma zemreɣ ad xedmeɣ un petit plan zoomé a Farid, donc Zuhra d weltma, akked mmi-s Amayas. Amayas, eh ben, ilul-d le 12 janvier, di yennayer, donc ass n yennayer-agi l'anniversaire-ines, akked nekkini s teɣzi n leɛmer. Nettmenni-as amulli ameggaz, s teɣzi n leɛmer-nwen akk, s lǧemɛa, s yemma-k, s baba-k, Tanemmirt ay Meẓyan. En tout cas, donc, amulli ameggaz a Zuhra, s teɣzi n leɛmer-im. Meẓyan Aqbayli, uqbel ad tt-nekfu s tezlit-agi Tafat, d tizlit, une chanson révolutionnaire, c'est une chorale, neɣ amek ad d-iniɣ. C'est une chanson, justement, révolutionnaire. Tḥekku-d f umezruy, tḥekku-d ɣef ilemẓi n tmurt, deg isem-is, ilemẓiyen-nneɣ ur yufin ara ayen bɣan di tmurt. Donc, cebbaɣ-ten am akken, am win ur nettwali ara, parce que le fait déjà, ma yekcem yiwen à l'école et tout, ad yeqqar taɛrabt, am akken d sderɣ, sderɣilen. D tikellax, d tikerkas, franchement, donc ça m'a fait vraiment mal. Rriɣ tajmilt akk i wid iqeddcen akk ɣef Timmuzɣa. En tout cas, s tezlit-agi s ara nekfu, qbel ad nekfu, attan la caméra ɣur-k, ma bɣa ad tsellmeḍ i yigad akk i k-id-yettwalin. Di tedwilt-agi tamezwarut di Berbère Télévision. Nessaram mačči d tedwilt taneggarut. Ad k-iniɣ tanemmirt-ik déjà, i keččini a Redwan. Ad iniɣ tanemmirt i ugraw n Berbère Télévision ɣef leqdic aqeddcen. Ad sellmeɣ akk ɣef twacult-inu, ama d atmaten-iw, ama d yessetma, ama d baba, ama d yemma, ama d tameṭṭut-iw, ama d iḍewlan-nneɣ akk s lǧemla. Ad sellmeɣ akk ɣef arraw n gma Lhadi, yessi-s n gma Ali, arraw n weltma Farida, yelli-s daɣen n Nadiya. Ad sellmeɣ ɣef Nini yellan di tmurt, ad sellmeɣ diɣen ɣef Zina d urgaz-is, ad sellmeɣ akk ɣef Leqbayel anda ma llan, u ad sen-iniɣ aseggas ameggaz, ssarameɣ d akken tesɛeddam yid-neɣ lewqat igerrzen. Newwi-tt-id akka azal n 2 tsaɛtin. U ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen diɣen i kenwi i ɣ-d-itebɛen. Ar tikkelt nniḍen, di lehna Rebbi. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i Meẓyan Aqbayli, tanemmirt-inek. Ça a été un plaisir, bien sûr, de te recevoir sur le plateau de Ddunit d Afares. Imi tu as joué le jeu, kulci iɛedda akken iwata lḥal. Wa farṣeɣ daɣen i tsemḥeḍ a Redwan, ad k-gezmeɣ awal s tamment, ad iniɣ ṛṛeḥma i wid akk yemmuten, ama d Dda Ayt Ḥmed, Ḥusin Ayt Ḥmed, ama d Ḥusin Waɛli, franchement, il nous a vraiment touchés, parce que c'est un exemple, ma wala acu ixeddem, c'était vraiment quelqu'un i yebɣan, meskin. Ɣas d amecṭuḥ, mais akka, ad iniɣ daɣen ṛṛeḥma i mmi-s n Yasmina, tawacult Ṭaleb Rabaḥ, n Ṭaleb Rabaḥ diɣen, Saɛid Daduc, d wid akk i yewwḍen leɛfu Rebbi. Nessaram aseggas iɛeddan ad yawi yid-s leḥzen i meṛṛa. D leḥzen. Nessaram aseggas-agi i d-iteddun, imi aseggas-nneɣ nekkni ad yebdu akka, azal n 4 ayyam neɣ acu i mazal. Ad iniɣ akk i Leqbayel, Imaziɣen, d wid akk i yettfitin Yennayer, ad sen-iniɣ Yennayer ameggaz, u aseggas ameggaz akk i wid akk i ɣ-iḥemmlen, i wid akk iḥemmlen akk Berbère Télévision di tmurt n Leqbayel merra. Tanemmirt tameqqrant a Meẓyan Aqbayli. Le message-agi aneggaru sɣur Munir Ramḍani, netta k-iqqar azul ameqqran merra fell-awen. Munir si Dubai. Tanemmirt, Munir. Wa ttiɛad ihi yid-wen azekka di lehna n ssebt ɣef 10 d uzgen deg yiḍ d asawen. Ur tettut ara ass n ttlata-agi, ma yella kra tanskrim f le site n Berbère Télévision. Kunwi akk ad d-iruḥen ar dinna, la mairie de Paris, ilmend useggas amaynut n Imaziɣen n Yennayer, ad nemlilet merra dinna, d acu kan azekka ɣef 10 d uzgen ad nemlil dagi, ad tt-nekfu s tezlit-agi sɣur Meẓyan Aqbayli, anda s-yeqqar Tafat, d tizlit icebḥen s waṭas. Ad s-iniɣ, Ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i Farid Saḥel, ar usufeɣ d ucebbeḥ n tedwilt. Tanemmirt-nwen tameqqrant i kunwi i d-isawlen, i d-iceggɛen les messages-nwen. Ad s-iniɣ tanemmirt i Farid Saḥel i ɣ-d-irufqen azal n 2 tsaɛtin, mi yenneɛtab yid-neɣ. Alors, Farid, d acu i d-tenniḍ kan? Ah, voilà. Donc, ad nemlil azekka di lehna f 10:30 n deg yiḍ akked inebgawen i wen-d-heggaɣ i wazekka. Tanemmirt i Farid Saḥel, ǧǧiɣ-ken di lehna n lxir akked tezlit-agi sɣur Meẓyan Aqbayli, Tafat. Je vous embrasse. Nebɣa ad nwali tafat i wakken ad iruḥ ṭṭlam. Kulci ad yesɛu tifrat, aql-aɣ dima deg usirem. Nebɣa ad nwali tafat i wakken ad iruḥ ṭṭlam. Kulci ad yesɛu tifrat, aql-aɣ dima deg usirem. Nebɣa ad nadi ad nissin ɣef laṣel, ɣef tjaddit. S tmusni nsuḍ tibḥirin, azekka ad nemger talwit. Nebɣa ad nadi ad nissin ɣef laṣel, ɣef tjaddit. S tmusni nsuḍ tibḥirin, azekka ad nemger talwit. I lbaṭel ur nettsusum, s usefru ad t-id-nini. Yezzi-yaɣ-id unezgum, s yes i nella ad nili. Nebɣa ad nwali tafat i wakken ad iruḥ ṭṭlam. Kulci ad yesɛu tifrat, aql-aɣ dima deg usirem. Nebɣa ad nwali tafat i wakken ad iruḥ ṭṭlam. Kulci ad yesɛu tifrat, aql-aɣ dima deg usirem. La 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 la. Nebɣa ad nwali tafat i wakken ad iruḥ ṭṭlam. Kulci ad yesɛu tifrat, aql-aɣ dima deg usirem. Nebɣa ad nwali tafat i wakken ad iruḥ ṭṭlam. Kulci ad yesɛu tifrat, aql-aɣ dima deg usirem. Lḥeqq ass-a yettwaḥqer, nekkni ad s-nili d imḥazen. Ɣas ma yerreẓ ad t-nejber, wa d-iban kra yeffren. Lḥeqq ass-a yettwaḥqer, nekkni ad s-nili d imḥazen. Ɣas ma yerreẓ ad t-nejber, wa d-iban kra yeffren. Tamazɣa d lsas-nneɣ, d aẓar n tudert-nneɣ. Tidet deg idammen tezdeɣ, yerna ad yeḍher yitri-nneɣ. Nebɣa ad nwali tafat i wakken ad iruḥ ṭṭlam. Kulci ad yesɛu tifrat, aql-aɣ dima deg usirem. Nebɣa ad nwali tafat i wakken ad iruḥ ṭṭlam. Kulci ad yesɛu tifrat, aql-aɣ dima deg usirem. La la.